Апостолхэм нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо ӏаджи зэрагъэлъэгъуагъэмрэ ӏофышхо гъэшӏэгъон ӏаджи зэрашӏагъэмрэ. Апостолхэм цӏыфхэм апашъхьэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо ӏаджи къыщагъэлъагъощтыгъ, ӏофышхо гъэшӏэгъон ӏаджи щашӏэщтыгъ. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэ пстэуми зэдаштэу пачъыхьэ Сэлмэн ыцӏэкӏэ заджэхэрэ щагоу шъхьэ зытелъ пкъэу къэлапчъэхэр зиӏэм щызэӏукӏэщтыгъэх. Цӏыфхэр шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм ахэхьанхэу загъэгушхощтыгъэп, ау лъытэныгъэ афыряӏэу щытыгъ. Ащ имызакъоу цӏыф нахьыбэ, хъулъфыгъэхэми бзылъфыгъэхэми, Зиусхьанымкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъоу агохьэ зэпытыщтыгъэх. Арышъ, Петрэ зыблэкӏкӏэ зи мыхъуми иныбжьыкъу сымаджэхэм ащыщхэм къатридзэным пае, цӏыфхэм ясымаджэхэр пӏэхэми пӏуаблэхэми ателъхэу къахьыхэти, урамхэм къатыралъхьэщтыгъэх. Ерусалим игъунэгъу къалэхэми цӏыфыбэхэр къарыкӏыхэти, ясымаджэхэмрэ джынэпцӏэ ӏаехэм рагъэзыгъэхэмрэ къахьыщтыгъэх. Апостолхэм ахэр зэкӏэ агъэхъужьыщтыгъэх. Джурт тхьаматэхэм апостолхэм къин зэрарагъэщэчыгъэр. Етӏанэ дин пэщэшхомрэ дин пэщэшхом игъусэ пстэухэмрэ шъугъоныр агу къихьагъ. Дин пэщэшхом игъусэхэр диным рыкӏорэ цӏыф купэу саддукей купкӏэ заджэхэрэм щыщыгъэх. Апостолхэр аубытхи, къалэм ихьапс чӏадзагъэх. Ау чэщым Зиусхьаным имэлэӏич хьапсэм ипчъэхэр ӏуихыхи, ахэр къычӏищыжьхи къыӏуагъ, Шъукӏожьи, Тхьэм иунэшхо шъучӏахьи, мы щыӏэныгъэ лъапӏэм икъэбар зэкӏэ цӏыфмэ яшъуӏуат. Апостолхэр едэӏухи, нэф къызэшъым Тхьэм иунэшхо чӏахьэхи, а къэбарыр цӏыфхэм арагъашӏэу аублагъ. Дин пэщэшхомрэ ащ игъусэхэмрэ къызэкӏохэм Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэм, израил цӏыфмэ анахьыжъхэр ары, къяджэхи апостолхэр къащэнхэм пае ухъумакӏохэр хьапсым агъэкӏуагъэх. Ау ухъумакӏохэр хьапсым зэкӏохэм, апостолхэр ащ чӏэсхэу агъотыгъэхэп. Арыти, къагъэзэжьи къаӏуагъ: Хьапсыр пытэу гъэпытагъэу, ухъумакӏохэри пчъэхэм аӏутхэу къэдгъотыгъ, ау пчъэхэр ӏутхи тызычӏахьэм зи чӏэдгъотагъэп. Тхьэм иунэшхо иухъумакӏохэм ятхьаматэмрэ дин пэщэшхомрэ ар зызэхахым, зыфахьын ашӏагъэп. Джащыгъум зыгорэ къакӏуи, къэбар ахэмэ къафихьызэ ариӏуагъ: Шъо хьапсым чӏэжъудзэгъэгъэ цӏыфхэр Тхьэм иунэшхо чӏэтхэу цӏыфхэм ӏофхэр арагъашӏэх. Ар зареӏом, илӏыхэр игъусэхэу ухъумакӏохэм ятхьаматэр кӏуи, апостолхэр къащагъэх, ау лӏыгъэкӏэ къащагъэхэп, сыда пӏомэ цӏыфхэр мыжъохэмкӏэ яонхэшъ, зэраукӏынхэм щыщынэщтыгъэхэти ары. Апостолхэр къащэхи, Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ ращагъэх. Дин пэщэшхор яупчӏэу ыубли, мырэущтэу ыӏуагъ. Мы лӏым ыцӏэкӏэ цӏыфхэм зи яшъумыгъашӏ тӏуи, унэшъо пытэ къышъотшӏыгъагъэба? Ау шъо ӏофхэу цӏыфхэм яжъугъэшӏагъэхэр Ерусалим диз хъугъэ. Джы мы лӏым ылъ къытежъугъэфэнэу шъугу хэлъ. Цӏыфхэм анахьи Тхьэм нахь тедэӏун фае пэгъокӏ къатыжьыгъ Петрэрэ адрэ апостолхэмрэ. Тятэжъхэм я Тхьэ Исус лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ. Ар шъо пкъэум ешъуӏулӏи, жъугъэлӏагъэ. Исус израил цӏыфхэр япсэкӏодхэм афыкӏыригъэгъожьынхэшъ, къафэгъунхэм пае, Тхьэм Исус тхьаматэу ыкӏи цӏыфхэр мыкӏодхэу къэзыгъэнэжьынэу уашъом дищэежьи, ежьым иджабгъукӏэ зыгуигъэтӏысхьагъ. Тэри, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏи мы ӏоф пстэуми тыряшыхьат. Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэ ежьым едэӏурэ цӏыфхэм агухэм къарелъхьэ. Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэм ар зызэхахым, къызэкӏэплъыхьэхи, апостолхэр аукӏынхэу фэягъэх. Ау фарисей горэ Гамалил ыцӏэу, цӏыф пстэуми лъытэныгъэ зыфыряӏэ Тэурэт егъэджэкӏо пащэу щытыр Тхьэмэтэ Хэсэшхом хэсэу къэтэджи, апостолхэр унэм тӏэкӏукӏэ чӏащынхэу унашъо ышӏыгъ. Етӏанэ Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэм ариӏуагъ, Израил лӏыхэр, мы лӏыхэм яшъушӏэщтымкӏэ шъузфэсакъыжь. Сыда пӏомэ бэмышӏэу Февдэ ыцӏэу зы лӏы горэ щыӏагъ. Ежьыр лӏы инэу цӏыфхэм ашӏуигъэшӏэу нэбгырэ шъиплӏ фэдиз гъусэ къыфэхъугъэх, ау цӏыфхэм ар аукӏыгъ, игъусэхэри зэбгырыкӏыжьхи кӏодыжьыгъэх. Ащ къынэуж цӏыфхэм япчъагъэ залъытэм, Иудэ зыцӏэ лӏэу Галилей хэкум щыщыр къэтэджи, цӏыф ӏаджи гъусэ къыфэхъугъ. Цӏыфхэм ари аукӏыгъ, игъусэ пстэури зэбгырыкӏыжьыгъэх. Джы мыр шъосэӏо, мы лӏыхэм ауж шъуикӏыжьи шъутӏупщыжьых, ахэмэ ягухэлъри яӏофи къызхэкӏырэр цӏыфыр арымэ, кӏодыжьыщт. Ау яӏоф къызхэкӏырэр Тхьэр арымэ, ахэр жъугъэуцунхэ шъулъэкӏыщтэп, шъузфэсакъыжь. Тхьэм шъупэуцоу къычӏэкӏынкӏи мэхъу. Арэущтэу Гамалил къыӏуагъэхэм ядэӏугъэх, етӏанэ апостолхэм къяджэжьхи, къамыщкӏэ еуагъэх. Ащ нэужым Исус ыцӏэкӏэ цӏыфмэ зи арамыӏонэу унашъо афашӏи атӏупщыжьыгъэх. Арэущтэу Исус ыцӏэкӏэ лые къарахынэу Тхьэм къызэрэфигъэшъошагъэмкӏэ щыгушӏукӏхэу, апостолхэр Тхьэмэтэ Хэсэшхо унэм къычӏэкӏыжьыгъэх. Мафэ къэси Тхьэм иунэшхуи, унэхэми цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щарагъашӏэ зэпытыщтыгъэх. Къэбарышӏоу Исусыр Христосэу зэрэщытри цӏыфхэм арагъэӏу зэпытыщтыгъэх. Яхэнэрэшъхь. Апостолхэм ежьхэм адэӏэпыӏэнхэу нэбгырибл зэрагъэнэфагъэхэр. А мафэхэм Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр нахьыбэ хъухэ зэхъум, урымыбзэкӏэ гущыӏэрэ джуртхэм джуртыбзэкӏэ гущыӏэрэ джуртхэм афэтхьаусхэхэу аӏуагъ: Мафэ къэси шхын зышъугощыкӏэ тэ тишъузабэхэр пхъэтэпэмыхь шъошӏы. Арэущтэу зэхъум, апостол пшӏыкӏутӏур Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыфхэм зэкӏэ къяджэхи къаӏуагъ: Шхын дгощыным пае Тхьэм игущыӏэхэм цӏыфхэр ятымыгъэдэӏунхэр тэрэзэп. Арэущтэу зэрэщытым пае, тшыхэр цӏыф пстэуми лъытэныгъэ зэфыряӏэу, Тхьэм Псэ Лъапӏэ инэу зыгу илъхэу, зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэ нэбгырибл шъуащыщэу къыхэшъух. Мы ӏофыр ахэмэ апшъэ итлъхьан. Тэри Тхьэм телъэӏунми, Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфмэ ядгъэӏунхэми тыпылъ зэпытыщт. Мы гущыӏэхэр цӏыфхэу зэӏукӏагъэхэм зэкӏэ агу еӏугъэх. Арэущтэу Стефанэу шӏошъхъуныгъэмрэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэрэ инэу зыгу илъ лӏы къахахыгъ. Ащ нэмыкӏэу Филипп, Прохор, Никан, Тимон, Пармен, Николаеу Антиохие къалэм щыщэу джуртэу хъугъэр къыхахыгъэх. Ахэр апостолхэм апашъхьэ щагъэуцугъэх, апостолхэр Тхьэм елъэӏугъэх, аӏэхэри ахэмэ ашъхьэхэм атыралъхьагъэх. Арэущтэу Тхьэм игущыӏэхэм а лъэныкъом инэу зыщаубгъущтыгъ. Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм япчъагъэ Ерусалим боу щыхэхъуагъ. Дин пащэхэм ащыщ купышхоми шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Стефан зэраубытыгъэр. Стефан Тхьэм ынэшӏу инэу къызщифагъэу, лъэкӏыныгъэшхо зиӏэ лӏэу щытыгъ. Ащ ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр ышӏэщтыгъэх, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэри цӏыфмэ апашъхьэ къыщигъэлъагъощтыгъэх. Шъхьафитныгъэ зиӏэ хъугъэхэу зыфаӏорэ лӏыхэм ясинэгогу щыщхэр, ахэр Кириние къалэм, Александрие къалэм, Киликие хэкум, Асие хэкум щыщыгъэх, Стефан енэкъокъухэу аублагъ. Ау Стефан изэхэшӏыкӏыныгъэ паий, Игущыӏэхэр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къызэрэригъэӏуагъэхэм паий ежьым пэуцужьынхэ алъэкӏыщтыгъэп. Джащыгъум ахэмэ цӏыф заулэмэ мырэущтэу арагъэӏуагъ, Мы лӏыр пегъэмбар Мусэмрэ Тхьэмрэ яхъонэу зэхэтхыгъ. Арэущтэу заӏом, цӏыфхэри нахьыжъхэри, Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэри зэкӏагъэплъахьыгъэх. Ахэми Стефан аубыти, Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ ращагъ. Шыхьат нэпцӏхэри къащагъэх. А шыхьатхэм мырэущтэу аӏуагъ, Мы лӏыр мы чӏыпӏэ лъапӏэмрэ Тэурэт хабзэмрэ яхъон зэпыт. Сыда пӏомэ Назарет къалэм щыщ Исус мы чӏыпӏэр зэхикъутэщт, пегъэмбар Мусэ къытфигъэнэгъэ хабзэхэри зэблихъущтых, мы лӏым къыӏоу тэ зэхэтхыгъ. Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщ пстэури Стефан езэрэгъэплъыгъэх, ащ ынапэ мэлэӏич напэм фэдэу къащыхъугъ. Яблэнэрэшъхь. Стефан Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ къызэрэщыгущыӏагъэр. Етӏанэ дин пэщэшхохэр Стефан еупчӏыгъ, Мы лӏыхэм къаӏохэрэр шъыпкъэха? Тшыхэри тятэхэри шъукъэдаӏу, къыӏожьыгъ Стефан. Тятэжъышхо Ибрахьимэ Харан къалэм дэмытӏысхьэ рапшӏэу щытхъушхо зиӏэ Тхьэр Месопотамие хэгъэгум ащ къыщыфэлъэгъуагъ. Тхьэм мырэущтэу къыриӏуагъ, О уихэгъэгуи уиблагъэхэми ахэкӏи сэ озгъэлъэгъущт хэгъэгум кӏо. Арэущтэу Ибрахьимэ Халдей хэгъэгум икӏи, Харан къалэм кӏуи дэтӏысхьагъ, ятэ зэлӏэ ужым мы хэгъэгоу шъо шъузэрысым Тхьэм къыгъэкощи къэкӏуагъ. Мыщ дэжьми Тхьэм Ибрахьимэ мылъку зи къыщыритыгъэп, лъэкъо тегъэуцуапӏэ фэдиз чӏыгум щыщи къыритыгъэп. Ау Ибрахьимэ а мафэхэм зи сабый имыӏагъэ пэтми, мы хэгъэгур ежьымрэ ежьым къытехъукӏыщтхэмрэ хэгъэгу афэхъунэу Тхьэм къыгъэгугъагъ. Тхьэм мырэущтэу къыӏуагъ, О къыптехъукӏыщтхэр илъэс шъиплӏыкӏэ хымэ хэгъэгум щыпсэущтых, цӏыфхэм ахэр агъэпщылӏхэзэ, лыехэри къарахыщтых. Ау ахэр зыгъэпщылӏырэ лъэпкъым сэ езгъэпщыныжьыщт. Ащ ыужым о къыптехъукӏыщтхэр а хэгъэгум икӏынхэшъ, кӏонхэшъ, мы чӏыпӏэм сыщагъэлъэпӏэщт. Етӏанэ Тхьэм ежьымрэ Ибрахьимэрэ азыфагу зэзэгъыныгъэ зэрэдилъхьагъэм итамыгъэу Ибрахьимэ сунэтшӏыныр къыфигъэнагъ. Етӏанэ Ибрахьимэ Исхьакъ къыфэхъуи, яенэрэ мафэм сунэт ышӏыгъ. Ащ нэужым Исхьакъи къыщи, Якъубэ къыфэхъугъ, Якъуби. тэ тятэжъышхоу пшӏыкӏутӏумэ ятэу афэхъугъ. Ау тятэжъышхохэр ежьхэм аш Юсыф ешъугъухэти, пщылӏ фэдэу Мысырым ащэнэу лӏы куп горэм ращагъ. Ау Тхьэр Юсыф игъусагъ, икъин пстэуми къахищыжьыгъ. Тхьэм Юсыф зэхэшӏыкӏыныгъэ къырити, Мысырым ипачъыхьэ фыраун ынэшӏу къыщыригъэфагъ, фыраун Мысырми ежь иунэшхоми Юсыф пащэу афишӏыгъ. Ащ нэужым гъэблэшхорэ тхьамыкӏэгъошхорэ Мысыр хэгъэгум зэкӏэ Ханаан хэгъэгуми къащыхъугъ. Тятэжъышхохэми шхын агъотыщтыгъэп. Якъубэ Мысырым гъомлапхъэ щыӏэу зызэхехым, апэу тятэжъхэр ащ дэжьым ыгъэкӏуагъэх. Ышхэр Мысырым ятӏонэрэу къызэкӏохэм, Юсыф зыкъаригъэшӏэжьыгъ, Фырауни Юсыф иунагъо ышӏэу хъугъэ. Етӏанэ Юсыф ышхэр ыгъакӏохи, ятэу Якъубэ къэбар фаригъэхьыгъ, зэкӏэ иунэкъощхэр нэбгырэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏутфрэ Мысырым къэкӏонхэу. Арэущтэу Якъубэ Мысырым кӏуагъэ. Ащ ежьыри тятэжъхэри щылӏагъэх. Ахэмэ яхьадэхэр Сихэм къалэм ахьыжьхи, Ибрахьимэ тыжьын ахъщэкӏэ Емор ыкъохэм къащищэфыгъэ къэунэм чӏалъхьажьыгъэх. Тхьэм Ибрахьимэ къызэригъэгугъагъэм игъэшъыпкъэжьыгъо къэсы зэхъум, тэ тлъэпкъ Мысырым нахьыбэ щыхъу зэпытыщтыгъ. Нэмыкӏ лӏэу Юсыф зымышӏэщтыгъэхэр пачъыхьэу хъуным нэсыфэ. А пачъыхьэр тицӏыфхэм тхьагъэпцӏыгъэкӏэ адэзекӏощтыгъ, тицӏыфхэм ясабыйхэри мыгъэмыпсэунхэм пае чӏаригъэдзыжьхэу тятэжъхэм лые арихыщтыгъ. А мафэхэм пегъымбар Мусэ къэхъугъ. Тхьэм дэжькӏи сабый дахэу щытыгъ. Мэзищкӏэ ятэ иунэ щаӏыгъыгъ, етӏанэ губгъом къыщагъэнагъ. Губгъом къызыщагъанэм, фыраун ыпхъу къыхьи, ыкъо фэдэ ыпӏугъ. Арэущтэу мысыр цӏыфхэм зэхэшӏыкӏыныгъэу яӏэгъэ пстэури Мусэ рагъэшӏагъ, Муси игущыӏэхэмкӏи ышӏэгъэ ӏофхэмкӏи лъэкӏыныгъэ зиӏэ лӏэу щытыгъ. Мусэ ыныбжь илъэс тӏокӏитӏум зынэсым, ышхэу израил цӏыфхэр зэригъэлъэгъунхэу рихъухьагъ. Мысыр лӏы горэм израил лӏыхэм ащыщэу зыгорэм лые рихэу зелъэгъум ӏэпыӏэгъу фэхъуи, лые къезыхырэм ышӏэгъэ ӏофым ипэгъокӏ ригъэгъотызэ еуи ыукӏыгъ. Мусэ ышхэм зэхашӏыкӏынэу шӏошӏыгъ Тхьэм ежьым ахэр къиным къызэрэхыригъэщыжьыщтхэр, ау ахэмэ зэхашӏыкӏыгъэп. Ятӏонэрэ мафэм ышхэм ащыщхэу нэбгыритӏу зэзаохэу Мусэ зелъэгъум, зэригъэшӏужьынхэм пае ариӏуагъ, Шъо лӏитӏур, шъо шъузэкъош, сыд пае лые зэшъухыра? Ау ышы лые езыхырэр Мусэ еӏункӏи риӏуагъ, Хэта о тхьаматэу къытфэхъунэуи, хьыкум къытепшӏыхьанэуи укъэзгъэлъэгъуагъэр? Тыгъуасэ мысыр лӏыр зэрэуукӏыгъэм фэдэу сыуукӏынэу уфая? А гущыӏэхэр Мусэ зэхеххэм, хэхьажьи, Мадиам хэгъэгум кӏуи итӏысхьагъ. Ащ къуитӏу къыщыфэхъугъэх. Илъэс тӏокӏитӏу зытешӏэм, Синай къушъхьэм дэжь шъофнэкӏым пэнэ куандэу машӏо зыхэнагъэм хэтэу мэлаӏич горэ Мусэ къыщыфэлъэгъуагъ. Мусэ ар зелъэгъум ыгъэшӏэгъуагъ, нахь тэрэзэу еплъынэу зекӏуалӏэм Зиусхьаным ымакъэ къэӏугъ. Уятэжъышхохэм я Тхьэу Ибрахьимэ, Исхьакъ, Якъубэ я Тхьэр сэры. Мусэ къэкӏэзэзи еплъынэу тегушхуагъэп. Етӏанэ Зиусхьаным къыриӏуагъ, О уицуакъэхэр зыщыхых, сыда пӏомэ узытет чӏыпӏэр чӏыпӏэ лъапӏэшъ ары. Сэ слъэпкъ гузэжъогъу Мысырым зэрэщыхэтыр слъэгъугъэ, ящэӏу макъэхэри зэхэсхыгъэх. Ахэр къиным къыхэсщыжьынхэу сыкъехыгъ, кӏо, о Мысырым узгъэкӏожьыщт. Етӏанэ Стефан ипсалъэ джыри къыпидзэжьыгъ, Ахэмэ хэта о тхьаматэ укъытфэхъунэуи хьыкум къытепшӏыхьанэуи укъэзгъэлъэгъуагъэр аӏоу амыдэу зыфаӏогъэгъэ Мусэ ары. А Мусэ дэдэр ары ахэмэ тхьаматэ афэхъунэуи шъхьафит ышӏынхэуи Тхьэм къыгъэкӏуагъэр, мэлаӏичэу пэнэ куандэм хэтэу къыфэлъэгъуагъэм иӏэпыӏэгъукӏэ. Муси ары израил цӏыфхэр Мысырым къизыщыжьыгъэр. Мысырми, хы Плъыжьми, илъэс тӏокӏитӏо шъоф нэкӏми ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр къащызышӏагъэр, нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэри къащызгъэлъэгъуагъэр. А Мусэ ары израил цӏыфхэм языӏуагъэри, Шъушыхэм ащыщэу сэ сфэдэу пегъэмбар горэ Зиусхьанэу Тхьэм къышъуфигъэкӏощт. Мусэ ары тятэжъхэу шъоф нэкӏым щызэӏукӏэщтыгъэхэм ахэтыгъэр. Мусэ мэлаӏичэу Синай къушъхьэм къыщыдэгущыӏагъэм игъусагъ, мыкӏодыжьын гущыӏэхэри тэ къытфигъэнэжьынхэу къыӏэкӏэхьагъэх. Ау тятэжъхэр Мусэ едэӏунхэу фаещтыгъэхэп. Мусэ зэрамыпэсэу агухэмкӏэ Мысырым зыфагъэзагъа. Ахэмэ Хьарун раӏуагъ, Тапэ итхэу ахьынхэу тхьэ сурэтхэр тфэшӏых. Мысырым тыкъизыщыжьыгъэ Мусэ къехъулӏагъэр тшӏэрэп, А мафэхэм шкӏэ теплъэ иӏэу тхьэ нэпцӏ ашӏи къурмэн ащ фашӏыгъ, ахэм ежьхэм аӏэкӏэ ашӏыгъэ тхьэ нэпцӏым щыгушӏукӏхэу ешхэ-ешъошхо ашӏыгъ. Ау Тхьэм ыкӏыб ахэмэ къафигъази, ахэмэ уашъом ипкъыгъохэм тхьэ пӏалъэу ялъэӏунхэу къыгъэнагъэх, пегъымбархэм ятхылъ зэритым фэдэу. Шъо израиль цӏыфхэр илъэс тӏокӏитӏо шъоф нэкӏым шъузетым, къурмэныпхъэу шӏошъубзыщтыгъэр сэра къызфэшъушӏыщтыгъэр? Хьау, къурмэн къызыфэшъушӏыщтыгъэр сэрэп, ау къэшъухьыщтыгъэр шъуитхьэ нэпцӏэу Молох зыцӏэм итхьэлъэӏупӏэ щэтыри, шъуитхьэ нэпцӏэу Ремфан ижъуагъо исурэти ары. Мыхэр ары шъуялъэӏунхэу тхьэ нэпцӏхэу шъушӏыгъэхэр. Арэущтэу зыхъукӏэ, Вавилон зыцӏэ къэлэшхом нахьи нахь чыжьэу шъуипыйхэм шъуязгъэщэщт. Тятэжъхэм шыхьатныгъэм итхьэлъэӏупӏэ чэтэнгъэӏагъэр шъоф нэкӏым щыряӏагъ. А чэтэнгъэӏагъэр Тхьэм Мусэ унашъо къызэрэфишӏыгъагъэм фэдэу ашӏыгъагъ, чэтэнгъэӏагъэм ышъо теплъэу Мусэ ылъэгъугъагъэм тетэу. Ащ ыужым тэ тятэжъхэм а чэтэнгъэӏагъэр къакӏэныгъэу къыздахьыгъ. Тхьэм ахэмэ апашъхьэ хымэ лъэпкъхэр къырифыхэзэ, Исус Навин тятэжъхэм япащэу а лъэпкъхэм яхэгъэгу къызытырахым, а чэтэнгъэӏагъэр къыздахьыгъ. Етӏанэ пачъыхьэ Даутэ имафэхэм анэсыфэ чэтэнгъэӏагъэр а хэгъэгум къинагъ, Тхьэм ынэшӏу Даутэ щифагъ. Даутэ Тхьэм елъэӏугъ, О Якъубэ ури Тхь, унэшхо къыпфэсшӏынэу фит сыкъэшӏ. Ау пачъыхьэ Сэлмэн ары Тхьэм унэшхор фэзышӏыгъэр. Ау анахь иныр цӏыфхэм ыӏэкӏэ ашӏыгъэ унэхэмэ арысэп, Зиусхьаным къызэриӏорэр пегъымбарым итхылъ зэритым фэдэу, Уашъор ары сипачъыхьэ тӏысыпӏэ, чӏылъэри ары силъэгукӏэтыныр. Сыд фэдэ уна къысфэпшӏыщтыр, тыдэ щыӏа зызщызгъэпсэфыщт чӏыпӏэр? Мыхэр зэкӏэ къэзыгъэшӏыгъэр сэрыба? Шъо цӏыф къаигъэхэр, шъугухэмкӏи шъуитхьакӏумэхэмкӏи Тхьэр зымышӏэрэ цӏыфхэм шъуафэд. Шъо шъуятэжъхэм шъуафэдэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъупэуцу зэпыты. Шъуятэжъхэм къин зэрамыгъэщэчыгъэ пегъэмбар горэ щыӏагъа? Хьау, щыӏагъэп. Шъыпкъагъэр зиӏэр дунаим къызэрэтехьащтыр къэзгъэӏухэрэри аукӏыгъэх, шъори тетыгъо зиӏэхэм ар аӏэкӏэжъугъахьи яжъугъэукӏыгъ. Мэлэӏичхэм Тэурэт хабзэр къызыӏэкӏалъхьагъэр шъоры, ау щытми Тэурэт хабзэм итхэр жъугъэцакӏэхэрэп. Стефан мыжъокӏэ еохэзэ зэраукӏыгъэр. Тхьэмэтэ хэсэшхом щыщхэм Стефан къыӏорэр зызэхахым, къызэкӏэплъыхьагъэхэу, ацэхэр зэрэгъэшхыщтыгъэх. Ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Стефан ыгу инэу илъ хъуи, уашъом дэплъыий, Тхьэм ищытхъушхуи Исус Тхьэм иджабгъукӏэ готэуи елъэӏугъ. Шъуеплъ, къыӏуагъ Стефан, уашъохэр зэӏухыгъэхэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо Тхьэм иджабгъукӏэ готэу сэлъэгъу. Джащыгъум ахэмэ атхьакӏумэхэр ӏуапӏохи, мэкъэшхокӏэ куохэу тезэрэгъэбэнагъэх. Етӏанэ Стефан къалэм далъэшъуи, мыжъокӏэ еохэзэ аукӏэу аублагъ. Шыхьатхэм ящыгъынхэр Саул зыцӏэу зы кӏалэ горэм ылъакъохэм адэжь щагъэтӏылъыгъэх. Аукӏынэу мыжъокӏэ еохэ зэхъум Стефан елъэӏугъ, Зиусхьан Исус, спсэ хэх! Етӏанэ лъэгонджэмышъхьэкӏэ тӏыси мэкъэшхокӏэ къэкууи къыӏуагъ, Зиусхьан, мы псэкӏодыр мы цӏыфхэм апшъэ имылъхь! Ар къыӏуи, ыпсэ хэкӏыгъ. Яенэрэшъхь. Саул Стефан зэраукӏыгъэр игъоу ылъэгъугъ. Саул чылыс зэӏукӏэм щыщхэм къин зэраригъэщэчыщтыгъэр. А мэфэ дэдэм цӏыфхэм чылыс зэӏукӏэм щыщхэу Ерусалим дэсхэм лъэшэу къин арагъэщэчэу аублагъ. Апостолхэм анэмыкӏэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэ пстэури Иудей хэкумрэ Самарие хэкумрэ ащызэбгырыкӏыжьыгъэх. Тхьэм ищынагъо зыгу илъ лӏыхэм Стефан чӏалъхьажьи, хьэдэгъэшхо фашӏыгъ, ау Саул чылыс зэӏукӏэм щыщхэр ыгъэкӏодынхэу ыуж итыгъ. Зы унэм икӏымэ, адрэ унэм ихьэзэ, илӏыхэм хъулъфыгъэхэри бзылъфыгъэхэри лӏыгъэкӏэ раригъэщхэти, хьапсым чӏаригъадзэщтыгъэх. Филипп къэбарышӏур Самарие хэкум зэрэщигъэӏущтыгъэр. Цӏыфхэу зэбгырыкӏыжьыгъахэм къакӏухьэзэ, къэбарышӏур цӏыфхэм арагъэӏущтыгъ. Филипп Самарие хэкум щыщ къалэ горэм къакӏуи, ащ дэс цӏыфмэ Христос ехьылӏэгъэ къэбарыр аригъэӏугъ. Цӏыф купышхохэм Филипп къэгущыӏэу зэхахэу, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэу ышӏэщтыгъэхэри залъэгъухэм, къыӏохэрэм яшъыпкъэу едэӏущтыгъэх. Сыда пӏомэ цӏыфыбэхэм ахэс джынэпцӏэ ӏаехэр кӏыихэу ахэкӏыщтыгъэх, зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытэгъэ цӏыфыбэхэри, цӏыф лъащэхэри Филипп ыгъэхъужьыщтыгъэх. Арэущтэу а къалэм ицӏыфхэм гушӏогъошхо яӏэ хъугъэ. Ау а къалэм Симон ыцӏэу зы лӏы горэ дэсыгъ. Зы заулэрэ ушхъухьаныгъэм пылъыгъэу, ежьыр лӏы инэу ашӏуигъэшӏэу Самарие хэкум ис цӏыфмэ ашӏогъэшӏэгъоныщтыгъ. Мы лӏыр Тхьэм илъэкӏыныгъэшхоу Лъэкӏыныгъэ инэу зыфаӏорэр ары аӏозэ, цӏыф пстэури ини цӏыкӏуи Симон къыӏохэрэм агу етыгъэу ядэӏущтыгъэх. Бэшӏагъэу ишхъуахьыныгъэ ахэмэ инэу агъэшӏагъоти, яшъыпкъэу едэӏущтыгъэх. Ау Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏумрэ Исус Христос ыцӏэ ехьылӏэгъэ къэбарышӏумрэ Филипп аригъэӏухэу цӏыфхэм шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъу зэхъум, хъулъфыгъэхэми бзылъфыгъэхэми Филипп зырагъэумэхъыгъ. Ежь Симони Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏэ хъуи, Филипп зыригъэумэхъыгъэу ыуж итэу кӏощтыгъ. Филипп нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэу къыгъэлъагъощтыгъэхэри, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэу ышӏэщтыгъэхэри Симон зилъэгъухэкӏэ ыгъэшӏагъощтыгъэх. Ерусалим дэс апостолхэм Самарие цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр зэрадагъэхэр зызэхахым, Петрэрэ Иуанрэ ахэмэ адэжь агъэкӏуагъэх. Петрэрэ Иуанрэ зынэсхэм, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм агухэм арылъ хъунэу Тхьэм афелъэӏугъэх. Сыда пӏомэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ахэмэ ащыщэу зыми къыфехыгъагъэгоп, Зиусхьанэу Исус ыцӏэкӏэ Филипп ахэр ыумэхъыгъагъэхэ ныӏэп. Джащыгъум Петрэрэ Иуанрэ аӏэхэр ахэмэ атралъхьэхи, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ а шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм агухэм арылъ хъугъэ. Апостолхэм аӏэхэр зытыралъхьэм а цӏыфхэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ агухэм арылъ зэрэхъугъэр Симон зелъэгъум, апостолхэм ахъщэ къафихьи, мырэущтэу къыӏуагъ, Сэ сӏэхэр цӏыф горэм теслъхьэхэмэ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыгу илъ хъуным пае, сэри мы лъэкӏыныгъэр къысэшъут. Тхьэм итын ахъщэкӏэ къэпщэфышъунэу пшӏошӏыгъэшъ, уиахъщи ори шъузэдэрэкӏод, риӏуагъ Петрэ. Тхьэм ыдэжькӏэ угу шъыпкъагъэ илъэпти, мы ӏофым ущыщэп ыкӏи уиӏахьи хэлъэп ыкӏи, арышъ, мы бзэджагъэу уиӏэм фыкӏэгъожьи, Тхьэм елъэӏу, мыхъун гухэлъэу уиӏэр Тхьэм къыпфигъэгъункӏи мэхъу, сыда пӏомэ шъугъоныр о угу инэу илъэу бзэджагъэми узэкӏиубытагъэу сэлъэгъу. Къашъуӏуагъэхэм ащыщэу зи къысэмыхъулӏэнэу Тхьэм шъукъысфелъэӏу, къыӏожьыгъ Симон. Апостолхэр Зиусхьаным шыхьат фэхъухи игущыӏэхэр къызагъэӏухэ ужым, Самарие хэкум щыщ къоджабэмэ къэбарышӏур ащагъэӏузэ, Ерусалим агъэзэжьыгъ. Филиппрэ Ефиопие хэгъэгум щыщ ӏэшъхьэтетымрэ. Тэджи, Ерусалим дэкӏи, Газэ къалэм кӏорэ гъогум щэджагъом дэжь техь, ыӏуи, Зиусхьаным имэлаӏич Филипп къыриӏуагъ. Ар шъоф нэкӏым кӏорэ гъогоу щыт. Арэущтэу Филипп тэджи, гъогум техьагъ. Кӏозэ, Ефиопие хэгъэгум щыщ лӏы горэм ӏукӏагъ. А лӏыр Ефиопием ибзылъфыгъэ пачъыхьэу Кандакие фэлажьэрэ ӏэшъхьэтетхэм ащыщыгъ. Бзылъфыгъэ пачъыхьэм имылъку зэкӏэ ащ ыӏэ илъыгъ. Ар Ерусалим Тхьэм щелъэӏунэу къэкӏогъагъ, ихэгъэгу ыгъэзэжьынэу кум итӏысхьагъэу пегъэмбар Исайас ытхыгъэ тхылъым еджэщтыгъ. А кум екӏуалӏи, ащ готэу кӏо ыӏуи, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ Филипп къыриӏуагъ. Филипп кум екӏуалӏи, а лӏыр пегъэмбар Исайас ытхыгъэ тхылъым еджэу зызэхехым, къыӏуагъ, Узаджэрэм къикӏырэр къыбгурэӏуа? Зыгорэм зэхысимыгъэшӏыкӏмэ, сыдэущтэу къызгурыӏон слъэкӏына, къыӏожьыгъ ӏэшъхьэтетым. Етӏанэ ащ Филипп елъэӏугъ. Къитӏысхьи, къызготӏысхь. ӏэшъхьэтетыр Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэу зэджагъэхэр мы гущыӏэхэр ары. Мэлым фэдэу шӏуабзынэу ащагъ. Зыупхъурэм ыпашъхьэ шъынэр зи ымыӏоу зэрэщытым фэдэу ежьым ыжэ зэтырихыгъэп. Ежьыр агъэпыутыгъ, зэфагъи хэмылъэу хьыкум тырашӏыхьагъ. А лъэхъаным ицӏыфхэм ябзэджагъэ зынэсыгъэр хэт къэзыӏон зылъэкӏырэр? Сыда пӏомэ ыпсэ мы дунаим щыхахыгъ. Мыр къысэпӏонкӏэ сыолъэӏу, ыӏуи ӏэшъхьэтетым Филипп къыриӏуагъ, Пегъымбарым зигугъу ышӏырэр хэта, ежьыр ара, нэмыкӏ цӏыф гора? Джащыгъум Филипп а гущыӏэ дэдэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэмкӏэ къыубли, Исус ехьылӏэгъэ къэбарышӏур ӏэшъхьэтетым риӏуагъ. Гъогум рыкӏохэзэ псы горэм ыдэжь нэсыгъэх, ӏэшъхьэтетым къыӏуагъ, Мыщ псы щыӏ, сэ сыумэхъымэ хъунба? Зэкӏэ о угукӏэ шӏошъхъуныгъэ уиӏэмэ, усыумэхъымэ хъущт, риӏуагъ Филипп. Исус Христос Тхьэм зэриКъомкӏэ шӏошъхъуныгъэ сиӏ, къыӏожьыгъ ӏэшъхьэтетым. Етӏанэ ӏэшъхьэтетым кур зыфырэм ар къыригъэгъэуцуи, ӏэшъхьэтетымрэ Филиппрэ псым хахьэхи, Филипп адрэр ыумэхъыгъ. Псым къызыхэкӏыжьхэм, Зиусхьаным Ыпсэ Лъапӏэ Филипп нэмыкӏ чӏыпӏэ горэм ошӏэ-дэмышӏэу ыхьыгъ, ӏэшъхьэтетым Филипп ылъэгъужьыгъэп. Гушӏуагъом хэтэу игъогу техьажьыгъ. Ау Филипп Азот къалэм къыщылъэгъуагъ, Кесарие къалэм нэсы къыкӏухьэзэ, къэбарышӏур къэлэ пстэуми ащигъэӏущтыгъ. Ябгъонэрэшъхь. Саул Исус игъогу зэрэтехьагъэр. Саул Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм инэу афэгубжэу, Исус игъогу шъутемыкӏымэ, шъутыукӏыщт ыӏозэ, ариӏо зэпытыщтыгъ. Дин пэщэшхом ыдэжь кӏуи елъэӏугъ. Дамаск къалэм щыӏэ синэгогухэм тхылъхэр афэтхыхи къысэтых. Саул ар зыфишӏагъэр Исус игъогу тетхэм ащыщхэр Дамаск къыщигъотхэмэ, хъулъфыгъэхэми бзылъфыгъэхэми илӏыхэм ахэмэ ӏэхъухэр атырыригъалъхьэхэу Ерусалим къыщэнхэр ары. Саул гъогум рыкӏозэ, Дамаск игъунэгъу зэхъум, ошӏэ-дэмышӏэу нэфынэ уашъом къехи къыуцухьагъ. Саул чӏыгум тефагъэу макъэ горэм къыриӏоу зэхихыгъ. Саул, Саул, сыд пае къин сэ сэбгъэщэчрэ? О ухэта, Зиусхьан? ыӏуи, Саул къыӏуагъ. Исусэу къин зэбгъэщэчрэр сэры, къыӏожьыгъ адрэ макъэм. Цур зием ибэщ кӏыхьэ папцӏэ цур ылъакъокӏэ къызэрешъутыррэм фэдэу ошӏымэ, уиягъэ зэогъэкӏыжьы. Ау къэтэджи къалэм дахь, о пшӏэн фаер ащ дэжьым зыгорэм къыщыуиӏощт. Саул игъусэхэм зы гущыӏэ горэ къамыӏоу ащ дэжьым щытхэу къэнагъэх. Макъэр зэхахыгъ, ау цӏыф зи алъэгъугъэп. Саул чӏыгум къытетэджыкӏыжьыгъ, ау ынэхэр къызэтырехыжьхэм, ахэмэ зи амылъэгъужьэу къэнагъ. Арыти, Паул ыӏэ ыӏыгъэу Дамаск дащагъ. Саул мэфищым зи ымылъэгъоу щытыгъ, шхагъэп ыкӏи ешъуагъэп ыкӏи. Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм ащыщэу Ананий Дамаск дэсыгъ. Зиусхьаныр ащ къыфэлъагъуи къеджагъ, Ананий! Сэры, Зиусхьан, ыӏуи Ананий къыӏожьыгъ. Тэджи, урам зэнкӏ зыфаӏорэ урамым тет Иудэ иунэ кӏо. Ыӏуи, Зиусхьаным Ананий къыриӏуагъ. Ащ дэжьым Саул ыцӏэу Тарс къалэм щыщым кӏэупчӏ, сыда пӏомэ ар Тхьэм елъэӏу. Ынэхэри къыгъэплъэжьынхэм пае Ананий зы лӏы горэ ыдэжь къакӏоу ыӏэхэр къытырилъхьэхэу къыфэлъэгъуагъ. Зиусхьан, къыӏожьыгъ Ананий, мы лӏым уицӏыф лъапӏэхэу Ерусалим дэсхэм къинэу аригъэщэчыгъэхэр зыфэдизхэр цӏыфыбэмэ къысаӏуагъ. Джы дин пэщэшхохэм фитыныгъэ къаӏихыгъэу, илӏыхэм о къыолъэӏурэ цӏыф пстэуми ӏэхъухэр атыраригъэлъхьанхэм пае мыщ дэжьым къэкӏуагъ. Ау Зиусхьаным Ананий къыриӏуагъ, Кӏо, кӏо! Хымэ лъэпкъхэми, пачъыхьхэми, Израиль цӏыфхэми сэ сцӏэ икъэбар анигъэсынэу мы лӏыр сэ къыхэсхыгъ. Сэ сцӏэ пае къинэу ыщэчын фаер зыфэдизыр сэ сшъхьэкӏэ езгъэлъэгъущт. Арэущтэу Ананий а унэм кӏуи ихьагъ, ыӏэхэр Саул ышъхьэ тырилъхьэхи къыӏуагъ. Саул, сэ сшы, мыщ дэжьым укъакӏо зэхъум, Зиусхьан Исусэу гъогум къыщыпфэлъэгъуагъэм сыкъигъэкӏуагъ. О унэхэр къэплъэжьынхэм паий, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ инэу угу илъы хъуным паий. Ар къызеӏом, пцэжъые шъомпӏэ цӏыкӏухэм афэдэхэу Саул ынэхэм зыгорэхэр къакӏэтэкъухи, ынэхэри къэплъэжьыгъэх. Етӏанэ Саул къэтэджи, Ананий ар ыумэхъыгъ. Ащ нэужым Саул шхагъэ, ыкӏуачӏи къыгъотыжьыгъ. Саул къэбарышӏур Дамаск къалэм зэрэщигъэӏущтыгъэр. Етӏанэ Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Дамаск къалэм дэсхэм адэжь Саул мэфэ заулэрэ щыӏагъ. Исус Тхьэм зэри Къор синэгогхэм ар дэдэм ащигъэӏоу ыублагъ. Ар зэхэзыхыгъэ цӏыфхэм зэкӏэм агъэшӏагъоу къаӏощтыгъ. Мы лӏыр арыба Исус елъэӏурэ цӏыфхэм Ерусалим къин щязгъэщэчыщтыгъэр? Илӏыхэм Исус елъэӏухэрэм ӏэхъухэр атыраригъэлъхьанхэшъ, дин пэщэшхохэм адэжь ыщэнхэу мыщ къэкӏуагъэу щытба? Ау Саул нахь лъэкӏыныгъэ иӏэ хъугъэ. Исус зэрэ-Христосыр къыгъэшъыпкъэжьызэ, Дамаск дэс джуртхэм ежьым къыраӏожьыщтыр амышӏэу къыгъэнагъэх. Саул джуртхэм зэраӏэпыкӏыгъэр. Мэфэ пчъагъэ зытешӏэ ужым, Саул аукӏынэу джуртхэм гухэлъ ашӏыгъ. Ау ахэмэ ягухэлъ Саул къышӏагъ. Ар аукӏынэу чэщи мафи къэлапчъэм аӏутхэу паплъэщтыгъэх. Ау шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм чэщым Саул зыдащи, къэлэ дэпкъым хэт гъуанэ горэмкӏэ мэтэшхом исэу дэпкъым ратӏупщэхыгъ. Саул Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Ерусалим дэсхэм адэжь зэрэкӏуагъэр. Саул Ерусалим зынэсым, Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм ахэхьанэу пылъыгъ, ау ащ Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏэ зэрэхъугъэр ахэмэ ашӏошъ мыхъоу щыщынэщтыгъэх. Ау Варнавэ Саул зыдищи, апостолхэм адэжь кӏуагъэ. Саул гъогум Зиусхьаныр зэрэщилъэгъугъэри, Зиусхьаныр Саул къызэрэдэгущыӏагъэри, Саул етӏанэ Исус ыцӏэкӏэ къэбарышӏур гушхоныгъэкӏэ Дамаск зэрэщигъэӏущтыгъэри Варнавэ ахэмэ ариӏожьыгъ. Арэущтэу зэхъум, Саул Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм ахахьэмэ ахэкӏызэ, ахэмэ адэжь Ерусалим щыӏагъ, Зиусхьаным ыцӏэкӏи цӏыфмэ къэбарышӏур гушхоныгъэкӏэ аригъэӏущтыгъ. Урымыбзэкӏэ гущыӏэрэ джуртхэм адэгущыӏэщтыгъ ыкӏи янэкъокъущтыгъ, ау ахэмэ ар къаукӏынэу пылъыгъэх. Зэшыхэм ар къызашӏэм, Саул Кесарие къалэм ращэхи, Тарс къалэм агъэкӏуагъ. Арэущтэу зэкӏэ Иудей хэкум, зэкӏэ Галилей хэкум, зэкӏэ Самарие хэкум арыс чылыс зэӏукӏэхэм мамырныгъэ яӏэ хъугъэ. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ агъотызэ, Зиусхьаным ищынагъо агухэм арылъэу, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ агъэгушхохэу нахьыбэ хъугъэх. Петрэ Еней зэригъэхъужьыгъэр. Петрэ хэкур къыкӏухьэ зэхъум, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу Лиддэ къалэм дэсхэм адэжь кӏуагъэ. Ащ дэжьым Еней ыцӏэу лӏы горэм щыӏукӏагъ. Илъэсий хъугъэу ыӏэпкълъэпкъ узым зэкӏиубытагъэу ар пӏэм хэлъыгъ. Еней, риӏуагъ Петрэ, Исус Христос уегъэхъужьы, къэтэджи, уипӏэ ӏухыжь. Ардэдэм Еней къэтэджыжьыгъ, Лидэ къалэм зэкӏэ дэсхэми, Сарон зыцӏэ шъоф зэшъхьэзашъом зэкӏэ тесхэми, зэкӏэ Еней залъэгъум, Зиусхьаным игъогу техьагъэх. Петрэ Тавифэ бзылъфыгъэр лӏагъэхэм къызэрахигъэтэджыкӏыжьыгъэр. Иоппие къалэм Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ бзылъфыгъэ горэ Тавиф ыцӏэу дэсыгъ. Тавифэм къикӏырэр мэз пчэныр ары. Шӏубэ ышӏэу сэдакъэхэр ыты зэпытыщтыгъ. А мафэхэм ар сымаджэ хъуи лӏагъэ. Ар агъэпскӏыжьи, унэ лъагэм ыкӏоцӏ ралъхьагъ. Лидэ къалэр Иоппие къалэм игъунэгъути, Петрэ ащ дэжьым зэрэщыӏэр Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм зызэхахым, Зымыгъэгужъоу тадэжь къакӏо Петрэ раӏонэу лӏыкӏуитӏу лъагъэкӏуагъ. Петрэ къэтэджи къадэкӏуагъ. Иоппие къалэм зынэсым, унэ лъагэм ращагъ. Шъузабэхэм зэкӏэ Петрэ къауцухьи, Тавифэ ягъусэ зыщэтым, джанэхэуи щыгъынхэуи ышӏыгъагъэхэр гъыхэзэ къырагъэлъэгъугъэх. Петрэ цӏыфхэр зэкӏэ унэм ригъэкӏыхи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ тӏыси Тхьэм елъэӏугъ, етӏанэ хьадэм зыфигъази къыӏуагъ, Тавифэ, къэтэдж! Тавифэ ынэхэр къызэтырихыхи, Петрэ зелъэгъум, къэтэджи къэтӏысыгъ. Петрэ ащ ыӏэ ыубыти, къыгъэтэджыгъ, етӏанэ Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэмрэ шъузабэхэмрэ къяджи, Тавифэ псаоу аритыжьыгъ. А къэбарыр Иоппие къалэм дэсхэм зэкӏэ зэлъашӏэ хъугъэ, цӏыфыбэхэми Зиусхьанымкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Етӏанэ Симон ыцӏэу шъуашӏэ горэм ихьакӏэу Петрэ мэфэ пчъагъэкӏэ Иоппие къалэм къыдэнагъ. Япшӏэнэрэшъхь. Корнелий илӏыкӏохэм Петрэ къызэраригъэщагъэр. Корнелий зыцӏэ зы лӏы горэ Кесарие къалэм дэсыгъ. Италие хэгъэгум щыщ дзэм хэтхэу нэбгыришъэ хъурэ купхэм япащэхэм ар ащыщыгъ. Ежьми иунагъом зэкӏэми Тхьэр агъэлъапӏэу щытыгъ. Тхьэм ищынагъуи агухэм арылъыгъ, джуртхэм ахэт тхьамыкӏэхэм сэдакъэ боу аритыщтыгъ. Тхьэм елъэӏу зэпытыщтыгъ. Щэджэгъоужым сыхьатыр щым пэгъунэгъу хъугъэу Тхьэм имэлэӏич ащ къекӏуалӏи, Корнелий ыӏоу къеджэзэ нафэу къыфэлъэгъуагъ. Корнелий къэщыни, ынэхэр тыригъэкъагъэхэу риӏуагъ, Зиусхьан, сыда узыфаер? Уитхьалъэӏухэри уисэдакъэхэри Тхьэм ыпашъхьэ ихьагъэх, Тхьэми ахэр щымыгъупшэжьыгъэхэу ыгу илъых, къыриӏожьыгъ мэлаӏичым, Петрэкӏэ заджэхэрэ Симон къыздащэнэу Иоппие къалэм лӏыкӏохэр гъакӏох, ар шъуашӏэ Симонэу зиунэ хыӏушъом ӏутым ихьакӏэу щыт. Ар къезыӏогъэ мэлэӏичыр зыӏокӏыжьым, Корнелый иунэӏутхэм ащыщхэу нэбгыритӏурэ иӏофтэбгэ дзэлӏхэм ащыщэу Тхьэр зыгъэлъапӏэрэмрэ къяджи, хъугъэ-шӏагъэхэр зэкӏэ афиӏотэжьхи, Иоппие къалэм ыгъэкӏуагъэх. Ятӏонэрэ мафэм ахэр гъогум рыкӏохэзэ къалэм игъунэгъу зэхъухэм, сыхьатыр пшӏыкӏутӏум пэгъунэгъу хъугъэу, Петрэ Тхьэм елъэӏунэу унашъхьэм дэкӏоягъ. Джащыгъум мэлакӏэ къэлӏагъэти, зыгорэ ышхынэу фэягъ. Шхыныр ыгъэхьазыры зэхъум, Тхьэм Петрэ зыгорэ къыфигъэлъэгъуагъ. Уашъор зэӏухыгъэу, шэкӏ фыжь иным фэдэу зыгорэ къехэу ылъэгъугъ. Ар къопиплӏымкӏэ кӏэшӏагъэу, чӏыгум къырагъэлэлэхыгъэм фэдэу щытыгъ. Сыд фэдэрэ лъэпкъэгъуи щыщхэу лъэкъуиплӏыкӏэ кӏорэ псэушъхьэхэр, ныбэкӏэ цуахъорэ псэушъхьэхэр, ошъогу бзыухэр а шэкӏ фыжьым кӏоцӏылъыгъэх. Етӏанэ зы макъэ горэм Петрэ къыриӏуагъ, Петрэ, къэтэдж, шӏобзи, шхэ. Хьау, Зиусхьан, къыӏожьыгъ Петрэ, ар хъухэщтэп, мышхыпхъи хьарами сэ егъашӏэми сшхыгъэп. Ятӏонэрэу а макъэм Петрэ къыриӏуагъ, Тхьэм къабзэу ыкӏи шхыпхъэу зыфиӏуагъэр о хьарамэу умыӏо. Арэущтэу гъогогъуищэ хъугъэ, етӏанэ шэкӏ фыжьыр уашъом дэкӏоежьыгъ. Къыфэлъэгъуагъэм къикӏырэм Петрэ ыгукӏэ егупшысэзэ, Корнелый къыгъэкӏогъэ лӏыхэр Симон иунэ кӏэупчӏэхэзэ, ар къагъотыгъэу къэлапчъэм ӏутыгъэх. Петрэкӏэ заджэхэрэ Симон мы унэм иса аӏоу къэупчӏэхэзэ джагъэх. Петрэ къыфэлъэгъуагъэм егупшысэзэ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къыриӏуагъ. Мары нэбгырищ къыплъэхъух, къэтэджи унэм ех, уемынэгуеу ахэмэ адакӏу, сыда пӏомэ ахэр къэзгъэкӏуагъэр сэры. Петрэ ехи, лӏыхэм ариӏуагъ, Шъо шъузлъыхъурэр сэры, ӏоф горэ шъуиӏэу шъукъэкӏуагъа? Тэ тыкъэзгъэкӏуагъэр дзэ пащэу Корнелый ары, къаӏуагъ а лӏыхэм. Ар шъыпкъагъэ зиӏэу, Тхьэм ищынагъо зыгу илъэу, джурт лъэпкъым зэкӏэ лъытэныгъэ зыфыряӏэ лӏэу щыт. Ащ иунэ лӏыкӏохэм укъыраригъэщынышъ, къапӏохэрэм ядэӏунэу мэлэӏич лъапӏэ горэм унашъо къыфишӏыгъ. Джащыгъум Петрэ ахэр къыригъэблагъэхи ыхьакӏагъэх. Ятӏонэрэ мафэм Петрэ ахэмэ ягъусэу гъогум техьагъ. Иоппие къалэм щыщ ышы заули игъусагъэх. Ащ къыкӏэлъыкӏорэ мафэм Кесарие къалэм нэсыгъэх, Корнелый иунэкъощхэри иблагъэхэри къыугъоигъэхэу Петрэрэ игъусэхэмрэ апаплъэщтыгъэх. Петрэ унэм зехьэм, Корнелый ащ пэгъокӏи, ылъакъохэм адэжь зыщыридзыхи, лъэгонджэмышъхьэкӏэ тӏысыгъэ, ау Петрэ Корнелый къыгъэтэджыжьи ыӏуагъ, Къэтэдж, сэри сыцӏыф ныӏэп. Етӏанэ Петрэ Корнелый дэгущыӏэзэ, унэм зехьэм, цӏыфыбэхэр щызэрэугъоигъэхэу ылъэгъугъ. Джурт горэ хымэ лъэпкъым щыщхэм е ахэхьанэу, е яунэ ихьанэу тихабзэкӏэ зэрэмыхъущтыр шъори шъошӏэ, ариӏуагъ Петрэ ахэмэ. Ау зы цӏыф горэ е мыкъабзэу, е шӏоеу сымылъытэн фаеу Тхьэм зэхысигъэшӏыкӏыгъ. Арыти, мы лӏыкӏохэм сыкъызяшъогъащэм, зыми семынэгуеу сыкъэкӏуагъ. Джы сышъоупчӏы, ӏоф горэ шъуиӏэу сыкъяжъугъэщагъа? Мэфиплӏыкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, мы сыхьатым, щэджэгъоужым сыхьатыр щым сиунэ Тхьэм сыщелъэӏущтыгъ, къыӏожьыгъ Корнелый. Ошӏэ-дэмышӏэу щыгъын фыжь лыдхэр щыгъыхэу зы лӏы горэ сапашъхьэ къиуцуи къыӏуагъ, Корнелый, Тхьэм уитхьэлъэӏу зэхихыгъ, уисэдакъэхэри щымыгъупшэжьыгъэхэу ыгу илъых. Петрэкӏэ заджэхэрэ Симон къыздащэнэу Иоппие къалэм лӏыкӏохэр гъакӏох. Ар шъошӏэ Симонэу зиунэ хыӏушъом ӏутым ихьакӏэу щыт. Ар къэкӏонышъ, къыбдэгущыӏэщт. Арыти, занкӏэу къыплъызгъэкӏуагъэх, укъызэрэкӏуагъэр дэгъоу пшӏагъэ. Джы тэ зэпстэури о къэпӏонхэу, Зиусхьаным унашъо къыпфишӏыгъэхэм тядэӏунэу мыщ дэжьым Тхьэм ыпашъхьэ тит. Петрэ Корнелый иунэ къэбарышӏур къызэрэщиӏотагъэр. Етӏанэ Петрэ мырэущтэу къыӏуатэ ыублагъ. Тхьэр цӏыфхэм ятеплъэ емыплъэу, цӏыф пстэури изэфэдэхэу зэрэщытыр шъыпкъэу зэзгъэшӏагъ. Сыд фэдэрэ лъэпкъыми щыщэу ежь ищынагъо зыгу илъэу шъыпкъагъэр зыгъэцакӏэрэр Тхьэм ештэ. Къэбарышӏоу Тхьэм израил цӏыфхэм анигъэсыгъэр шъо шъошӏэ. Мырэущтэу зыӏорэ къэбарышӏур ары. Исус Христосэу цӏыф пстэуми я Зиусхьан ары цӏыфхэр Тхьэм езыгъэшӏужьырэр. Иуан ежьым зырагъэумэхъынэу цӏыфхэм зарегъэӏум ыуж, Галилей хэкум къыщегъэжьагъэу зэкӏэ Иудей хэкум къыщыхъугъэхэр шъо шъошӏэх. Назарет щыщ Исус икъэбар шъошӏэ, Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэрэ лъэкӏыныгъэшхомрэ ащ къыфыригъэхыгъэх. Тхьэр ащ зэригъусагъэм пае шӏугъэ ышӏэу, шэйтаным илъэкӏыныгъэкӏэ ригъэзыгъэ цӏыф пстэури ыгъэхъужьхэу къыкӏуахьыщтыгъ. А Исус джуртхэм яхэгъэгуи Ерусалими ӏофхэу щишӏагъэхэм зэкӏэ тэ тыряшыхьат. Ар пкъэум тыраӏулӏи агъэлӏагъ, ау ящэнэрэ мафэм Тхьэм ар лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьи, цӏыфхэм ар аригъэлъэгъугъ, ау Тхьэм ар зэригъэлъэгъугъэхэр цӏыф пстэури арэп, Тхьэм ыпэкӏэ къыгъэнэфэгъэгъэ шыхьатхэр ары нахь. Исус лӏагъэхэм къызахэтэджыкӏыжьым ыуж, тэ ежь игъусэу дашхэхэу ыкӏи дешъохэу щытыгъэхэр ары Тхьэм ар зэригъэлъэгъугъэхэр. Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфмэ ядгъэӏунхэуи, псаухэми лӏагъэхэми хьыкум атезышӏыхьанэу Тхьэм къыгъэнэфагъэр зэрэ Исусыр къэтыушыхьатынэуи Тхьэм унашъо къытфишӏыгъ. Хэтми Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэм ипсэкӏодхэр Исус ыцӏэкӏэ зэрэфэгъущтхэмкӏэ пегъэмбар пстэури Исус шыхьат фэхъух. Тхьэм Псэ Лъапӏэ хымэ лъэпкъхэм ащыщхэм къызэрафехыгъэр. Петрэ а гущыӏэхэр къыӏохэзэ ахэр зэхэзыхыгъэ пстэуми Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къафехыгъ. Петрэ игъусэхэу къэкӏогъэгъэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ лӏыхэу, сунэт ашӏыгъэхэу щытыгъэхэм Тхьэм итынэу ежь Ыпсэ Лъапӏэ хымэ лъэпкъхэм ащыщхэми къызэрафыригъэхыгъэр агъэшӏэгъуагъ. Сыда пӏомэ а хымэхэм амышӏэрэ бзэхэмкӏэ къэгущыӏэхэу Тхьэм щытхъу фашӏэу зэхахыгъ. Джащыгъум Петрэ къыӏуагъ, Мы цӏыфхэу тэщ фэдэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгу илъ хъугъэхэр псыкӏэ тэ тыумэхъхэмэ, зыгорэм ымыдэн ылъэкӏына? Етӏанэ Исус Христос ыцӏэкӏэ ахэр аумэхъынхэу унашъо ышӏыгъ. Етӏанэ мэфэ заулэрэ ахэмэ адэжь къэтынэу Петрэ елъэӏугъэх. Япшӏыкӏузэнэрэшъхь. Петрэ Ерусалим ичылыс зэӏукӏэм щыщхэм хъугъэ-шӏагъэр къызэрариӏотэжьыгъэр. Хымэ лъэпкъхэм щыщхэми Тхьэм игущыӏэхэр зэраштагъэхэр апостолхэмрэ Иудей хэкум ис ышыхэмрэ зэхахыгъ. Арэущтэу Петрэ Ерусалим зыдэкӏуаем, сунэт ашӏыгъэхэм Петрэ ышӏагъэр амыдэу ащ къыраӏуагъ. О сунэт амышӏыгъэхэм яунэ уихьи уадэшхагъ. Джащыгъум Петрэ хъугъэ-шӏагъэхэр зырызэу къагуригъэӏонэу ыублагъ. Иоппие къалэм сэ Тхьэм сыщелъэӏущтыгъ. Джащыгъум Тхьэм сэ сызшъхьащифи, шэкӏ фыжь иным фэдэу зыгорэ уашъом къехэу къысфэлъэгъуагъ. Ар къопиплӏымкӏэ кӏэшӏагъэу, уашъом къехэу, къырагъэлэлэхыгъэм фэдэу сапашъхьэ къэсыгъ. Шэкӏ фыжьым сызеплъым, лъэкъуиплӏыкӏэ кӏорэ былымхэри, хьакӏэ-къуакӏэхэри, ныбэкӏэ цуахъорэ псэушъхьэхэри, ошъогу бзыухэри слъэгъугъэх. Петрэ, къэтэдж, шӏобзи, шхэ, макъэ горэм къысиӏоу зэхэсхыгъ. Хьау, Зиусхьан, ар хъухэщтэп, мышхыпхъи, хьарами егъашӏэми зыӏуслъхьагъэп сӏуи, пэгъокӏ естыжьыгъ. А макъэм ятӏонэрэу уашъом къиӏукӏэу къыӏожьыгъ, Тхьэм къабзэу ыкӏи шхыпхъэу зыфиӏуагъэхэр о хьарамэу умыӏо. Арэущтэу гъогогъуищэ хъугъэ, етӏанэ зэкӏэ уашъом дэкӏоежьыгъ. Ардэдэм Кесарие къалэм къикӏыхэу садэжь къагъэкӏогъэ нэбгырищ сэ сызэрыс унэм икъэлапчъэ къакӏохи къыӏууцуагъэх. Семынэгуеу ахэмэ садэкӏонэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ къысиӏуагъ. Мы зэш нэбгырихыри сигъусэхэу тэ тыкӏохи а лӏым иунэ тихьагъ. А лӏым къытиӏуагъ мэлэӏич горэ иунэ итэу мырэущтэу ыӏозэ зэрэщилъэгъугъэр, Петрэкӏэ заджэхэрэ Симон къыздащэнэу лӏыкӏохэр гъакӏох, оррэ уиунагъорэ зэкӏэ шъумыкӏодэу шъукъэзгъэнэжьыщт гущыӏэхэр ащ къыуиӏощтых. Сэ сыкъэгущыӏэу зысэублэм, Тхьэм Псэ Лъапӏэ ахэмэ къафехыгъ, апэу тэри къызэретфехыгъагъэм фэдэу. Иуан псыкӏэ цӏыфхэр ыумэхъыщтыгъэх, ау Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэкӏэ шъо шъуиумэхъыщт, ыӏуи Зиусхьаным къыӏогъэ гущыӏэхэр джащыгъум сыгу къэкӏыжьыгъэх. Зиусхьанэу Исус Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ тэ тиӏэ зэхъум, Тхьэм Псэ Лъапӏэ тэ къызэрэтфыригъэхыгъэм фэдэу, ахэми къафыригъэхыгъэу, сэ сыхэта Тхьэм сыпэуцужьынэу? Ахэм мы ӏофхэр зызэхахым заушъэфыгъ, Тхьэм ищытхъу ашӏэу къаӏуагъ. Ащыгъум хымэ лъэпкъхэри япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэшъ, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэ хъунэу Тхьэм игъо лъытагъ. Антиохие къалэм чылыс зэӏукӏэ щыӏэу зэрэхъугъэр. Стефан мыжъокӏэ еохэзэ заукӏым ыуж, Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм къиныбэ зэрагъэщэчыщтыгъэхэм пае ахэр зэбгырыкӏыжьыгъэх. Исус ехьылӏэгъэ къэбарышӏур джуртхэм анэмыкӏэу зыми рамыӏуатэу ахэр Финикие хэкум, Кипр зыцӏэ хыгъэхъунэм, Антиохие къалэм анэсы кӏуагъэх. Ау ахэмэ ащыщхэу зы купэу Кипр хыгъэхъунэм щыщ лӏыхэри, Кириней къалэм щыщ лӏыхэри Антиохие къалэм зэкӏохэм, Зиусхьанэу Исус ехьылӏэгъэ къэбарышӏур урымхэм араӏуатэщтыгъ. Зиусхьаныр ягъусагъ, цӏыфыбэми шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъоу Зиусхьаным игъогу техьагъэх. Мы ӏофхэм якъэбар Ерусалим щыӏэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэм анэсыгъ. Занэсым, Варнавэ Антиохием агъэкӏуагъ. Варнавэ Антиохием кӏуи, Тхьэм ынэшӏу ахэмэ къызэрэщифагъэр зелъэгъум гушӏуагъэ, агу етыгъэу, емызэщхэу Зиусхьаным фэшъыпкъэнхэуи афигъэпытагъ. Варнавэ цӏыф дэгъоу щытыгъ, Тхьэм Псэ Лъапӏи шӏошъхъуныгъэри инэу ыгу илъыгъэх. Арэущтэу Зиусхьанымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыфхэм япчъагъэ инэу хэхъуагъ. Етӏанэ Саул лъыхъунэу Варнавэ Тарс къалэм кӏуагъэ. Ащ дэжьым Саул къызегъотым, Антиохием зыдищагъ. Зы илъэсым икӏыхьагъэкӏэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэм ягъусэу зэрэугъоихэзэ, цӏыф купышхом Тхьэм игущыӏэхэр арагъашӏэщтыгъэх. Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм христианхэкӏэ апэ дэдэу зыщяджагъэхэр Антиохие ары. А мафэхэм пегъымбар куп Ерусалим къикӏыхи, Антиохие къэкӏуагъэх. Ахэмэ ащыщэу Агав зыцӏэр къэтэджи, зэкӏэ дунаим гъэблэшхо къызэрэщыхъущтыр Тхьэм Псэ Лъапӏэ ащ ыгу къырилъхьи къыригъэӏуагъ. Кайсар Клаудий итетыгъоми арэущтэу хъугъэ. Джащыгъум Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм хэти зэрилъэкӏырэм фэшъуашэу Иудей хэкум ис ашыхэм ӏэпыӏэгъу афэхъунхэу тыраубытагъ. Шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм арэущтэу ашӏызэ, аугъоигъэ ахъщэр Варнавэрэ Саулрэ аӏэкӏалъхьи, ахэми чылыс зэӏукӏэм инахьыжъхэм афырагъэхьыгъ. Япшӏыкӏутӏонэрэшъхь. Тетыгъо зиӏэхэм Якъубэ зэраукӏыгъэр ыкӏи Петрэ хьапсым зэрачӏэдзагъэр. А мафэхэм пачъыхьэ Ирод идзэлӏхэм чылыс зэӏукӏэм щыщхэу цӏыф заулэ аригъэубытхи, лые араригъэхэу ыублагъ. Иуан ышэу Якъубэ сэшхокӏэ аригъэукӏыгъ. Ар джуртхэм агу зэрэрихьырэр Ирод зелъэгъум, ащ ыужкӏэ идзэлӏхэм Петри аригъэубытыгъ. Ар зыхъугъэр хьалыгъу мыгъэтэдж зыщашхырэ мэфэкӏ мэфэшхохэр ары. Ирод Петрэ зэрагъэубытым хьапсэм чӏыригъадзи, дзэм щыщхэу нэбгырэ плӏырыплӏэу купиплӏ ар аухъумэнэу аӏэкӏилъхьагъ. Етӏанэ Пасхъэ зыцӏэ мэфэкӏ мэфэшхор зыблэкӏыкӏэ, хьыкумышӏэм ыпашъхьэ рищэнэу Ирод ыгу хэлъыгъ. Арэущтэу Петрэ хьапсэм чӏадзагъэу щытыгъ, ау чылыс зэӏукӏэм щыщхэм яшъыпкъэу Тхьэм ащ фелъэӏущтыгъэх. Мэлэӏич горэм Петрэ хьапсэм къызэрэчӏищыжьыгъэр. Пачъыхьэ Ирод Петрэ хьыкумышӏэм ыпашъхьэ зыщырищэщт мафэм ыпэрэ чэщым Петрэ ӏэхъуитӏу телъэу, дзэлӏитӏум азыфагу дэлъэу щычъыещтыгъ. Ухъумакӏохэри пчъэм ӏутхэу хьапсыр къаухъумэщтыгъ. Ошӏэ-дэмышӏэу Зиусхьаным имэлэӏич а унэм къыщылъагъуи, нэфынэшхо унэм къыщынэфыгъ, мэлэӏичыр Петрэ ыбгъукӏэ етӏыргуи къыгъэущыгъ. Псынкӏэу тэдж, ыӏуагъ, Петрэ ӏэхъуитӏоу телъхэр тезыгъэх. Зыфап, уицуакъэхэри зыщылъэх, риӏуагъ мэлэӏичым Петрэ. Петрэ арэущтэу ышӏыгъ. Етӏанэ мэлэӏичым риӏуагъ, Уищыгъын кӏыӏутелъ зыщылъэжьи, сауж итэу къакӏо. Арэущтэу Петрэ мэлэӏичым ыуж итэу хьапсым къычӏэкӏыжьыгъ, ау мэлэӏичым ышӏагъэхэр шъыпкъэмэ мышъыпкъэмэ Петрэ ышӏэщтыгъэп, зыгорэ къыфэлъагъоу къышӏошӏыгъ. Апэрэ ухъумэкӏо купми ятӏонэрэ ухъумэкӏо купми къаблэкӏхи, къэлэ дэхьапӏэм ӏут гъучӏ къэлапчъэм дэжь нэсыгъэх. Къэлапчъэр ежь-ежьырэу ахэмэ къафызэӏукӏыгъ, къэлапчъэм дэкӏхи, зы урамым икӏыхьагъэкӏэ зырэкӏохэ ужым, ошӏэ-дэмышӏэу мэлэӏичым Петрэ къыгъани ӏукӏыжьыгъ. Петрэ зыкъызешӏэжьым къыӏуагъ. Зиусхьаным имэлэӏич къыгъакӏуи, Ирод ыӏэ сыкъыӏэкӏихэу, джурт цӏыфхэми къысэхъулӏэнэу зыфаӏорэ ӏэягъэ пстэури симыгъэлъэгъузэ сымыкӏодэу сыкъызэригъэнэжьыгъэр джы шъыпкъэу къэсшӏагъ. Петрэ къехъулӏагъэр къызешӏэжьым, Иуанэу Марккӏэ заджэхэрэм янэу Мерэм иунэ кӏуагъэ. Цӏыфыбэхэр ащ дэжьым щызэрэугъоигъэхэу Тхьэм елъэӏущтыгъэх. Петрэ къэлапчъэм зытеом ар къызэӏуихынэу Родэ зыцӏэу унэӏут пшъашъэ горэ къэкӏуагъ. Петрэ ымакъэ къызешӏэжьым, гушӏуагъом хэтэу къэлапчъэр ӏуимыхэу унэм илъэдэжьи, Петрэ къэлапчъэм зэрэӏутыр адрэмэ ариӏуагъ. Къапӏорэр пшӏэрэп, къыраӏожьыгъ ахэмэ. Ау ыӏуагъэм пшъашъэр текӏыгъэп, джащыгъум къыӏуагъ, Ар Петрэ имэлэӏичын фае. Ау Петрэ къэлапчъэм зэпымыоу теощтыгъэ. Къэлапчъэр ӏуахи, Петрэ залъэгъум лъэшэу агъэшӏэгъуагъ. Заушъэфынэу Петрэ ӏэ афишӏи, Зиусхьаным хьапсэм къызэрэчӏищыжьыгъэр ахэмэ ариӏотэжьыгъ, етӏанэ къыӏуагъ, Якъуби, адрэ тшыхэми хъугъэ-шӏагъэр яжъугъашӏ. Ар къызеӏом а унэм икӏи, нэмыкӏ чӏыпӏэ горэм кӏуагъэ. Нэф къызэшъым дзэлӏхэр гузэжъогъушхо хэфагъэхэу зэупчӏыжьыгъэх, Петрэ сыда къехъулӏагъэр? Пачъыхьэ Ирод дзэлӏхэр Петрэ лъигъэхъухи къызамыгъотым, ухъумакӏохэм тэрэзэу зяупчӏ ыуж, дзэлӏхэм а ухъумакӏохэр аригъэукӏыгъэх. Пачъыхьэ Ирод етӏанэ Иудей хэкум икӏи Кесарие къалэм ехи ащ дэжьым къыдэнагъ. Пачъыхьэ Ирод зэрэлӏагъэр. Пачъыхьэ Ирод Тир къалэм дэсхэмрэ Сидон къалэм дэсхэмрэ инэу афэгубжыгъэу щытыгъ. А къалэхэм адэсхэр зэгурыӏохи, пачъыхьэм ыдэжь къэкӏуагъэх. Пачъыхьэм фэлэжьэрэ ӏэшъхьэтетэу Власт гурыӏохи, пачъыхьэр къаригъэшӏужьынэу елъэӏугъэх. Сыда пӏомэ пачъыхьэм ихэгъэгу гъомлапхъэхэу къикӏыхэрэр ары ахэр зэрэпсэущтыгъэхэр. Ирод ыгъэнэфэгъэ мафэм ипачъыхьэ щыгъынхэр щыгъхэу пачъыхьэ тӏысыпӏэм тетӏысхьи ахэмэ апашъхьэ къыщыгущыӏагъ. Мыр цӏыф макъэп, Тхьэм ымакъэ нахь, цӏыфхэм аӏоти джэщтыгъэх. Пачъыхьэ Ирод Тхьэм щытхъушхор зэрэфимышӏыгъэм пае Тхьэм имэлэӏич горэ ардэдэм ащ къыригъаозэ, хьамылыухэм ар ашхызэ ыпсэ хэкӏыгъ. Ау Тхьэм игущыӏэхэр нахь цӏыфыбэмэ анэсхэзэ, зыщаубгъущтыгъ. Варнавэрэ Саулрэ яӏоф заухым, Ерусалим къыдэкӏыжьхи, Марккӏэ заджэхэрэ Иуан ягъусэу зыдащи, Антиохие къалэм агъэзэжьыгъ. Япшӏыкӏущэнэрэшъхь. Антиохием щыӏэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэм Варнавэрэ Саулрэ Тхьэм фэлэжьэнхэу зэрагъэнэфагъэхэр. Пегъымбархэри, дин гъэсакӏохэри Антиохием щыӏэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэм ахэтыгъэх. Варнавэ, шӏуцӏэкӏэ заджэхэрэ Симон, Кириние къалэм щыщ Луций, Манаил, ар пщы Ирод игъусэу апӏугъагъ, ыкӏи Саул. Ахэр Тхьэм елъэӏухэзэ, чэщи мафи анэкӏы зэхъум, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ахэмэ къариӏуагъ. Варнавэрэ Саулрэ сэ сыкъызфеджэгъэ ӏофым пае къысфыхэшъухых. Етӏанэ ахэмэ чэщи мафи занэкӏ ужым, Тхьэм елъэӏугъэх, аӏэхэри ахэмэ ашъхьэхэр атыралъхьэхи, яӏоф ашӏэнэу агъэкӏуагъэх. Апостолхэм Кипр хыгъэхъунэм Тхьэм игущыӏэхэр зэрэщагъэӏущтыгъэхэр. Варнавэрэ Саулрэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыгъэкӏуагъэхэу Селевкие къалэм нэсыгъэх. Ащ дэжьым къухьэкӏэ щежьэхи, Кипр хыгъэхъунэм кӏуагъэх. Саламин къалэм дэжь зынэсхэм, джуртхэм ясинэгогхэм Тхьэм игущыӏэхэр щагъэӏущтыгъэх. Иуан ахэмэ ӏэпыӏэгъу афэхъунэу ягъусагъ. Хыгъэхъунэм икӏыхьагъэкӏэ Паф къалэм нэс къызэкӏохэм, ушхъуахьыныгъэ ӏофым пылъ джурт пегъымбар нэпцӏ горэм ӏукӏагъэх. А лӏым Варисус ыцӏагъ. Ар хыгъэхъунэм иӏэшъхьэтетэу Сергий Паул игъусагъ. Сергий Паул цӏыф губзыгъэу щытыгъ, ар Тхьэм игущыӏэхэм ядэӏунэу фэягъэти, Варнавэрэ Саулрэ къаригъэщагъэх. Ау ушхъуахьыныгъэ ӏофым пылъэу Елимэ, Елимэ къикӏырэр ушхъуахьыныгъэ ӏофым пылъыр ары, ӏэшъхьэтетыр шӏошъхъуныгъэм игъогу тыримыгъэхьаным ыуж итыгъэти, Варнавэрэ Саулрэ апэуцужьыщтыгъ. Ау Саулэу Паулкӏэ заджэхэрэм ыгу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ инэу илъ хъуи, ынэхэр Елымэ тыригъэдыкъэхи къыӏуагъ. О шэйтаным урикъу, о зэкӏэ шъыпкъагъэм урипый! Тхьагъэпцӏыгъэ пстэури бзэджэгъэ пстэури угу инэу илъых. Тхьэм игъогу занкӏэхэр къуанчэ пшӏынхэу упылъыным ыуж уикӏыжьыщтба? Джы Зиусхьаным ыӏэ къыптелъ, заулэрэ тыгъэм инэфынэ умылъэгъоу нэшъо ухъущт. Ардэдэм пщагъори шӏункӏыри Елымэ къыфехыгъэх, етӏанэ къыкӏухьэзэ къезыщэкӏын цӏыф горэм лъыхъущтыгъ. ӏэшъхьэтетым хъугъэ-шӏагъэр зелъэгъум, шӏошъхъуныгъэ иӏэ хъугъэ, Варнавэрэ Паулрэ ӏофхэу Зиусхьаным ехьылӏагъэу къырагъашӏэхэрэр ыгъэшӏагъощтыгъэх. Паулрэ Варнавэрэ Писидие хэкум щыщ Антиохие къалэм зэрэкӏуагъэхэр. Етӏанэ Паулрэ игъусэхэмрэ Паф къалэм къухьэкӏэ щежьэхи, Памфилие хэкум щыщ Пергие къалэм кӏуагъэх. Ащ дэжьым Иуан ахэр къыгъанэхи, Ерусалим ыгъэзэжьыгъ, адрэ нэбгыритӏур Пергие къалэм блэкӏхи, Писидие хэкум щыщ Антиохие къалэм нэсыгъэх. Шэмбэт мафэм синэгогум чӏахьэхи тӏысыгъэх. Тэурэт хабзэм итхэмрэ пегъымбархэм атхыгъэ тхылъхэм арытхэмрэ ащыщхэу зыгорэхэм зяджэхэ ужым, синэгогу пащэхэм зыгорэ агъакӏуи арырагъэӏуагъ. Тэ тшыхэр, мы цӏыфхэр зэрыжъугъэгушхон гущыӏэхэр шъуиӏэхэмэ къашъуӏох. Паул къэтэджи, ӏэ афишӏи къыӏуагъ, Шъо, израиль цӏыфхэри, Тхьэм ищынагъо зыгу илъхэри шъукъэдаӏу. Израиль лъэпкъым и Тхьэ тэ тятэжъхэр къыхихыгъэх. Тэ тлъэпкъ Мысыр хэгъэгум зесым лъэпкъышхоу ышӏи, лъэкӏыныгъэшхокӏэ ащ дэжьым къырищыжьыгъэх, етӏанэ илъэс тӏокӏитӏо шъоф нэкӏым щигъашхэщтыгъэх. Ханаан хэгъэгум щыпсэурэ лъэпкъиблыр ыгъэкӏодхи, ахэмэ яхэгъэгу израиль лъэпкъым иӏахьэ хъунэу къыфигъэнэжьыгъ. Ар зэкӏэ илъэс шъиплӏырэ шъэныкъорэм ыкӏоцӏым фэдиз хъугъэ. Ащ ыужым хьыкумышӏэхэр Тхьэм ахэмэ аритыгъэх пегъымбар Самуел имафхэм нэсыфэ. Етӏанэ пачъыхьэ афигъэнэфэнэу израиль цӏыфхэр Самуел елъэӏугъэх. Вениамин иунэгъо лъэпкъ щыщэу Кис ыкъо Саул пачъыхьэ афэхъунэу Тхьэм аритыгъ. Етӏанэ илъэс тӏокӏитӏурэ ар пачъыхьэу щытыгъ. Тхьэм ар тыригъэкӏыжьи, Даутэ пачъыхьэу тыригъэхьагъ. Тхьэм Даутэ мырэущтэу шыхьат фэхъугъ, Иессе ыкъоу Даутэ сыгу зэӏурэ цӏыфэу къэзгъотыгъ, сэ сызыфаехэр зэкӏэ ащ ыгъэцэкӏэщтых. Мы лӏым къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщэу израиль цӏыфхэр мыкӏодхэу къэзыгъэнэжьырэр Исус ары. Тхьэм къафигъэкӏуагъ, ятэжъхэр къызэригъэгугъэгъагъэхэм фэдэу, Исус къэкӏоным пэкӏэ Иуан шъуипсэкӏодхэм шъуафыкӏэгъожьи зысэжъугъэумэхъ ыӏоу израиль цӏыфхэм зэкӏэ аригъэӏугъ. Иуан иӏоф ыухызэ къыӏуагъ, Сэ хэтэу сышъушӏошӏыра? Шъо шъузпаплъэрэр сэрэп, шъо шъузпаплъэрэр саужкӏэ къэкӏощт, ащ ицокъэ лъэпсхэр фэстӏэтэнхэуи сифэшъуашэп. Паул джыри ипсалъэ къыпидзэжьыгъ, Сэ сшыхэу Ибрахьим къытехъукӏыгъэ цӏыфхэри, шъо къышъухэтхэу нэмыкӏ цӏыфхэу Тхьэм ищынагъо зыгу илъхэри, Тхьэм цӏыфхэр мыкӏодхэу къызэригъэнэжьхэрэм икъэбар къызнэсыгъэхэр тэры. Ерусалим дэсхэмрэ ахэмэ ятхьаматэхэмрэ цӏыфхэр мыкӏодхэу къэзгъэнэжьрэр зэрэ-Исусыр къашӏэжьыгъэп. Укӏ ежьым къытыралъхьагъ. Ау арэущтэу пегъымбархэм ягущыӏэхэу шэмбэт мафэ къэсми синэгогухэм щызаджэхэрэр къагъэшъыпкъэжьыгъэх. Укӏ Исус зыкӏытыралъхьащт ӏоф амыгъотыгъэ пэтми, ӏэшъхьэтетэу Пилат ар ыукӏынэу елъэӏущтыгъэх. Исус ехьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр зэкӏэ ахэмэ загъэцакӏэ ужым, Исус игъусэхэм ежь ихьадэ къащым къыпахыжьи, къэунэм чӏалъхьажьыгъ. Ау Тхьэм ар лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ. Етӏанэ Исус ежь игъусэхэу Галилей хэкум къикӏыгъэхэу, Ерусалим къэкӏогъагъэхэм мэфэ пчъагъэхэм акӏоцӏ заригъэлъэгъущтыгъ. Джы ахэр ары тэ тлъэпкъ ыпашъхьэ Исус шыхьат щыфэхъухэрэр. Джы мы къэбарышӏур тэ къышъотэӏо. Тхьэм Исус лӏагъэхэм къызэрэхигъэтэджыкӏыжьыгъэмкӏэ тэ тятэжъхэр къызэригъэгугъэгъэ ӏофхэр къыгъэхъухэзэ, тэ ахэмэ атехъукӏыгъэ цӏыфхэм къытфигъэшъыпкъэжьыгъ. Сэбурым итэу ятӏонэрэ орэдым Тхьэм Исус къызэрэщыриӏорэм фэдэу. Оры, Скъор, непэ Ты сыпфэхъугъ. Тхьэм Исус лӏагъэхэм къызэрэхигъэтэджыкӏыжьыгъэр егъашӏэми мылӏэжьыным пае мы гущыӏэхэмкӏэ Тхьэм къыӏуагъ. Сынэшӏу щыфэныгъэ лъапӏэр шъыпкъэмкӏэ шъо къышъулъызгъэсыщт. Даутэ зэрэзгъэгугъагъэм фэдэу, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм ащыщэу нэмыкӏ чӏыпӏэм ыдэжь зэритым фэдэу, о къыпфэлажьэрэм ихьадэ бгъэшъущтэп. Сыда пӏомэ Тхьэм игухэлъ тетэу Даутэ имафэхэм Тхьэм фэлажьэщтыгъ, етӏанэ дунаим ехыжьыгъ. Ятэжъхэм адэжь къэунэм чӏалъхьажьи, ихьади шъугъэ. Ау Тхьэм лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъэр джыри зэ лӏэжьыгъэп, ихьади шъужьыгъэп. Арышъ, сшыхэр, мыр зэжъугъашӏэ. Шъо шъуипсэкӏодхэр Исус къызэрэшъуфигъэгъухэрэм икъэбар къышъотэгъэӏу. Исус ежьмэ хэти шӏошъхъуныгъэ зиӏэм ипсэкӏод пстэури тырехых, ау пегъымбар Мусэ и Тэурат хабзэ псэкӏодхэр къышъутырихын ылъэкӏырэп. Шъузфэсакъыжь, пегъымбархэм мы гущыӏэхэу къаӏуагъэхэр къышъорэмыхъулӏэх. Шъукъэдаӏу, шъо Тхьэм къыӏуагъэхэм нэмыплъ языххэрэр жъугъэшӏагъуи шъукӏод, сыда пӏомэ шъо шъуимафэхэм ӏофышхо горэ згъэцэкӏэщт. А ӏофышхом икъэбар зыгорэм къышъуиӏуагъэми шъо шъушӏошъ хъущтыгъэп. Паулрэ Варнавэрэ синэгогум къычӏэкӏыжьхэзэ, къыкӏэлъыкӏорэ шэмбэт мафэм а ӏофхэм атегущыӏэжьынхэу цӏыфхэр къялъэӏугъэх. Зэӏукӏэр зызэбгырэкӏыжьым, джуртхэм ащыщхэу бэхэри, хымэхэу джурт хъугъэхэм ащыщхэу бэхэри Паулрэ Варнавэрэ ягъусэхэу кӏощтыгъэх. Итӏур ахэмэ адэгущыӏэхи, Тхьэм ынэшӏу къызэращифэщтым ыуж ит зэпытынхэу афагъэпытагъ. Къыкӏэлъыкӏорэ шэмбэт мафэм Тхьэм игущыӏэхэм ядэӏунхэм пае къалэм дэс цӏыф пстэури къэнэгъэ шӏагъо щымыӏэу зэрэугъоигъэх. Ау джуртхэм цӏыф купышхохэр залъэгъухэм, шъугъоныр агу къихьи ехъонхэзэ, Паул къыӏуагъэхэм апэуцужьыщтыгъэх. Джащыгъум Паулрэ Варнавэрэ гушхоныгъэкӏэ къаӏуагъ, Тхьэм игущыӏэхэр ыпэрапшӏэу шъо къышъотӏонхэ фэягъ. Ау шъо Тхьэм игущыӏэхэр щыжъугъэзыехэу, арэущтэу мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ шъуиӏэ хъунэу зыфэжъугъэшъуашэрэп. Арышъ, хымэ лъэпкъхэм ащыщхэм тэ зафэтэгъазэ, сыда пӏомэ Тхьэм мырэущтэу унашъо къытфишӏыгъ. Хымэ лъэпкъхэм нэфынэ уафэхъунэу узгъэуцугъ, Дунаим ыкъуапэхэм анэсыфэ цӏыфхэр мыкӏодхэу Тхьэм къыуигъэгъэнэжьынхэм пае. Хымэ лъэпкъхэм ащыщхэм ар зызэхахым, гушӏохи, Зиусхьаным игущыӏэхэм щытхъу афашӏыгъ, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ яӏэ хъунэу Тхьэм ыгъэнэфэгъэ цӏыф пстэуми шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъугъэ. Зиусхьаным игущыӏэхэр а хэкум тыдэкӏи цӏыфхэм анэсхэу хъугъэ. Ау джуртхэм лъытэныгъэ зиӏэ бзылъфыгъэхэу Тхьэр зыгъэлъапӏэхэрэмрэ къалэм итхьаматэхэмрэ къызэкӏагъэплъыхьагъэх. Етӏанэ цӏыфхэр Паулрэ Варнаврэ атебэнэнхэу зэкӏагъэблагъэх, яхэкуми къырафыгъэх. Паулрэ Варнавэрэ алъакъохэм акӏэрылъ сапэр цӏыфхэм апашъхьэ щыкӏэрагъэтэкъужьи, Иконие къалэм кӏуагъэх. Ау Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм агухэм гушӏуагъорэ Тхьэм Псэ Лъапӏэрэ инэу арылъ хъугъэх. Япшӏыкӏуплӏэнэрэшъхь. Паулрэ Варнаврэ Иконие къалэм Тхьэм игущыӏэхэр зэрэщагъэӏущтыгъэхэр. Иконие къалэм Паулрэ Варнавэрэ зынэсхэм яхабзэ тетэу джуртхэм ясинэгогу чӏэхьагъэх. Джуртхэмрэ урымхэмрэ ащыщхэу бэмэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ агъэхъузэ адэгущыӏагъэх. Ау шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъунхэу зымыдэрэ джуртхэм хымэ лъэпкъхэм ащыщхэр зыкӏагъэплъыхьэхи, шыхэмэ къафагъэгубжыгъэх. Паулрэ Варнавэрэ Зиусхьаным икъэбар гушхоныгъэкӏэ цӏыфхэм араӏозэ, а къалэм бэрэ щыӏагъэх. Зиусхьанми ынэшӏу щыфэныгъэм ехьылӏэгъэ къэбарышӏур ыгъэшъыпкъэжьызэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр къагъэлъэгъонхэуи, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр ашӏэнхэуи Паулрэ Варнавэрэ лъэкӏыныгъэ аритыгъ. Ау къалэм ицӏыфхэр лъэныкъуитӏоу зэрэгъэхъугъэх. Зы купыр джуртхэм агохьагъэх, адрэ купри апостолхэм агохьагъэх. Етӏанэ хымэ лъэпкъхэм ащыщхэри, джуртхэри, ахэмэ ятхьаматэхэри ягъусэхэу зэгурыӏохи, Паулрэ Варнавэрэ лые къарахынэуи, мыжъохэмкӏэ къяохэзэ къаукӏынхэуи гухэлъ ашӏыгъ. Паулрэ Варнавэрэ ахэмэ ягухэлъ къызашӏэм, Ликаоние хэкум щыщ къалэхэу Листрэрэ Дервиерэ ахэмэ яӏэгъо-благъо хэкумрэ кӏатхъужьыгъ. А чӏыпӏэхэми къэбарышӏур щагъэӏугъ. Паулрэ Варнавэрэ Листрэ къалэм Тхьэм игущыӏэхэр зэрэщагъэӏущтыгъэхэр. Листрэ къалэм лӏы сэкъат горэ дэсыгъ. Къызыхъугъэм щегъэжьагъэу ылъакъохэм атеуцон ымылъэкӏэу, егъашӏэми земыкӏошъоу ащ дэжьым щысыгъ. Паул къэгущыӏэ зэхъум, а лӏыр едэӏущтыгъ. Паул а лӏым зеплъым, хъужьынэу ащ шӏошъхъуныгъэ иӏэу зелъэгъум, мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ. Зиусхьанэу Исус Христос ыцӏэкӏэ къыосэӏо, къэтэджи, плъакъохэм къатеуцу. А лӏыр къызщылъэти, къыкӏухьэу ыублагъ. Паул ышӏагъэр цӏыф купышхохэм залъэгъум, мэкъэшхокӏэ Ликаоние хэкум ыбзэкӏэ къаӏуагъ, Тхьэхэр цӏыф плъышъоу къытфехыгъэх. Варнавэ Зевскӏэ еджагъэх, къэгущыӏэрэр Паул арыти, ащ Ермийкӏэ еджагъэх. Зевс иунэшхоу къалэм тӏэкӏу дэдзыгъэу щытым, идин пащэм цӏыфхэм цухэр къэлапчъэм къаригъащэхи, танджыхэри къаригъэхьыхи, ежьым цӏыф купышхоми Варнавэрэ Паулрэ къурмэн афашӏынэу фэягъэх. Ау апостолхэу Варнавэрэ Паулрэ ар зызэхахым, афамыдэу ящыгъынхэр зэӏатхъыжьхи, цӏыф купышхом ахэлъадэхи куохэу къаӏуагъ, Шъо лӏы купыр, сыда мы шъушӏэхэрэр? Шъо тышъуфэдэу тэри тыцӏыф. Мы тхьэ нэпцӏхэу зишӏуагъэ къэмыкӏощтхэм шъуакӏыб афэжъугъэзэжьэу, Тхьэ шъыпкъэу псаоу щытым зыфэжъугъэзэжьыным пае, къэбарышӏур къышъуфэтэгъэӏу. Тхьэр ары уашъори, чӏыри, хыри, ахэмэ ащыпсэурэ пстэури къэзыгъэхъугъэр. Блэкӏыгъэ лъэхъанэхэм лъэпкъ пстэури зэрэфаехэу ежь ягъогу рыкӏонхэу фит ышӏыгъагъэх, ау щытми Тхьэм шыхьат имыӏэу зыкъыгъэнагъэп. Уашъом къикӏэу ощх къышъуфыригъэщхызэ, игъом гъажъо къышъуфигъэкӏызэ, шхын шъуфимыгъэныкъозэ, шъуигъэгушӏозэ, шӏугъэ къышъуфишӏагъ. Паулрэ Варнавэрэ арэущтэу аӏозэ къурмэн зыфарамыгъэшӏэу цӏыф купышхохэр ерагъэу зэтыраӏэжагъэх. Ащ ыужым Антиохие къалэмрэ Иконие къалэмрэ къарыкӏхэу джурт куп къэкӏуагъ. Апостолхэм гушхоныгъэкӏэ Тхьэм игущыӏэхэр агъэӏухэзэ, а джуртхэм цӏыфхэр апостолхэм агуагъэкӏыгъэх, мырэущтэу аӏозэ, Мы лӏыхэм шъыпкъэр къаӏорэп, пцӏы къаусы нахь. Етӏанэ а джуртхэм цӏыф купышхор зэкӏагъэплъыхьэхи, Паул мыжъокӏэ къеохэзэ къаукӏынэу пылъыгъэх, лӏагъэу аӏозэ, къалэм далъэшъугъ. Ау етӏанэ Паул игъусэхэм къауцухьи, Паул къэтэджи, къалэм дэхьажьыгъ. Ятӏонэрэ мафэм Варнавэ игъусэу Паул Дервие къалэм кӏуагъэ. Паулрэ Варнавэрэ Сирие хэкум щыщ Антиохие къалэм зэрагъэзэжьыгъэр. Паулрэ Варнавэрэ Дервие къалэми къэбарышӏур щагъэӏузэ цӏыфыбэхэр Исус игъогу зытырагъахьэхэ ужым къалэхэу Листрэ, Иконие, Антиохие агъэзэжьыгъ. А къалэхэм Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэр щагъэгушхохи, шӏошъхъуныгъэм игъогу темыкӏынхэу афагъэпытэзэ араӏуагъ, Тхьэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ къин тщэчызэ тычӏэхьан фае. Паулрэ Варнавэрэ тыдрэ чылыс зэӏукӏэм нахьыжъхэр фагъэнафэхи, Тхьэм елъэӏухэзэ чэщи мафи анэкӏэу ахэмэ Зиусхьанэу шӏошъхъуныгъэ зыфыряӏэ хъугъэм ынаӏэ къатыригъэтынэу фагъэзагъэх. Ащ нэужым Писидие хэкум кӏоцӏырыкӏыхи, Памфилие хэкум нэсыгъэх. Пергие къалэм Зиусхьаным игущыӏэхэр къызыщагъэӏухэ ужым, Атталие къалэм ехыгъэх. А къалэм къыдэкӏыхи, къухьэкӏэ Антиохие къалэм кӏуагъэх. Антиохиер ары чылыс зэӏукӏэм щыщхэм Паулрэ Варнавэрэ джы агъэцэкӏэгъэ ӏофым пае Тхьэм ынэшӏу къащифэнэу зыщыфагъэзагъэр. Паулрэ Варнавэрэ Антиохием зынэсхэм, чылыс зэӏукӏэм щыщхэр аугъоихи, Тхьэм ахэмэ аригъэгъэцэкӏэгъэ ӏоф пстэури къаӏотэжьыгъэх, хымэ лъэпкъхэм ащыщхэми шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъунэу Тхьэм пчъэр зэрафиӏухыгъэри къаӏотэжьыгъ. Етӏанэ Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм адэжь бэрэ щыӏэнхэу къэнагъэх. Япшӏыкӏутфэнэрэшъхь. Апостолхэмрэ нахьыжъхэмрэ Ерусалим зэӏукӏэ зэращашӏыгъэр. Зы лӏы горэхэр Иудей хэкум къикӏыхи, Антиохием къакӏохи, ашыхэм арагъашӏэу аублагъ мырэущтэу аӏозэ: Пегъымбар Мусэ и Тэурат хабзэ сунэт шъуашӏын фаеу зэритым пае, Сунэт шъуамышӏымэ, шъумыкӏодэу Тхьэм шъукъигъэнэжьыщтэп. Паулрэ Варнавэрэ ахэмэ агурымыӏохэу лъэшэу янэкъокъугъэх. Арыти, Паулрэ Варнавэрэ цӏыф заулэ ягъусэхэу мы ӏофым ехьылӏагъэу Ерусалим дэс апостолхэмрэ нахьыжъхэмрэ адэжь агъэкӏонхэу ашыхэм тыраубытагъ. Арэущтэу чылыс зэӏукӏэм щыщхэр Паулрэ Варнавэрэ адэкӏуатэхэзэ, гъогум тырагъэхьагъэх. Паулрэ Варнавэрэ хэкухэу Финикейрэ Самариерэ кӏоцӏырыкӏыгъэх. Кӏоцӏырыкӏыхэ зэхъум, хымэ лъэпкъхэм ащыщхэр Тхьэм игъогу зэрэтехьагъэхэм икъэбар афаӏотэжьызэ, ашы пстэури инэу агъэгушӏуагъэх. Ерусалим зынэсхэм чылыс зэӏукӏэм щыщхэми апостолхэми нахьыжъхэми ахэр рагъэблэгъагъэх. Тхьэм ахэмэ ашӏэнхэу аригъэлъэкӏыгъэ ӏоф пстэури араӏотэжьыгъэх. Ау шӏошъхъуныгъэ зиӏэ лӏы горэхэу диным рыкӏорэ цӏыф купэу фарисей купкӏэ заджэхэрэм ащыщхэр къэтэджхи къаӏуагъ. Хымэ лъэпкъхэм ащыщхэри сунэт шъушӏынхэ фае, пегъэмбар Мусэ и Тэурэт хабзэ итхэри яжъугъэгъэцэкӏэнхэ фае. А ӏофым тегущыӏэнхэу апостолхэри нахьыжъхэри зэрэугъоигъэх, бэрэ зэнэкъокъухэ ужым Петрэ къэтэджи адрэхэм ариӏуагъ, Сшыхэр, шъори шъошӏэба хымэ лъэпкъхэм ащыщхэм Зиусхьанымкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъуным пае къэбарышӏур язгъэӏунэу блэкӏыгъэ мафэхэм Тхьэм шъо сэ сыкъызэрэшъухихыгъэр, Тхьэу цӏыфхэм агухэм арылъыр зышӏэрэм ежь Ыпсэ Лъапӏэ тэ къызэрэтфыригъэхыгъэм фэдэу, хымэ лъэпкъхэм ащыщхэми къафыригъэхызэ, ахэр зэридэхэрэр къыгъэлъэгъуагъ. Тэррэ ахэмрэ тазыфагу Тхьэм зэхэдз зи ышӏыгъэп, сыда пӏомэ, ахэми агухэр шӏошъхъуныгъэкӏэ ыгъэкъэбзэжьыгъэх. Тэри тятэжъхэми тфэмыхьыгъэ къиныр Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм атешъулъхьэзэ, сыда Тхьэр жъугъэунэфынэу ыуж шъузкӏитыр? Ау ти Зиусхьанэу Исус Христос ынэшӏу щыфэныгъэм игъогукӏэ тэ тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызэригъэнэжьырэр тшӏошъ мэхъу, ынэшӏу щыфэныгъэ игъогукӏэ хымэ лъэпкъхэм ащыщхэри мыкӏодхэу Тхьэм къызэригъэнэжьхэрэм фэдэу. Зэӏукӏэгъэ цӏыф пстэуми заушъэфи, хымэ лъэпкъхэм адэжь Тхьэм Варнавэрэ Паулрэ нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэу къыщаригъэлъэгъугъагъэхэри, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэу щаригъэшӏагъэхэри къызаӏотэжьхэм ядэӏугъэх. Етӏанэ гущыӏэныр заухым, Якъубэ къэгущыӏэу ыублагъ. Сшыхэр, къасӏорэм шъукъедэӏу. Тхьэр лъэпкъэу ежь ыцӏэкӏэ зэреджэщтыр къыхихыным пае, хымэ лъэпкъхэм ащыщхэм яплъынэу апэу зэрэхъугъэр Симон зэхытигъэшӏыкӏыгъ. Пегъымбархэм ягущыӏэхэр Петрэ къыӏуагъэхэм атефэх, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. Етӏанэ къэзгъэзэжьынышъ, пачъыхьэ Даутэ иунэу зэхэфагъэр зэтезгъэуцожьыщт, Зиусхьаным еӏо. Зэхэкъутагъэхэри сшӏыжьынхэшъ, а унэр зэтезгъэуцожьыщт. Дунаим ицӏыфхэу къэнагъэхэмрэ сэ сицӏыфхэу хъунхэу сызэджэгъэ хымэ лъэпкъ пстэумрэ Зиусхьаным лъыхъунхэм пае. Мырэущтэу зыӏуагъэр Зиусхьанэу мы ӏофхэр бэшӏагъэу цӏыфмэ языгъэшӏагъэр ары. Якъубэ етӏанэ къыпигъэхъожьыгъ. Арышъ, сэ сызэрэгугъэрэмкӏэ, хымэ лъэпкъхэм ащыщхэу Тхьэм игъогу техьэхэрэм къин атетлъхьэ хъущтэп. Ау цӏыфхэм тхьэ нэпцӏхэм афашӏыгъэ къурмэныпхъэм ыл, зинэ шӏэным, атхьалэгъэ псэушъхьэхэм ал, лъым зыщадзыенэуи, ежьхэм къарамышӏэнэу зыфэмыер нэмыкӏ цӏыфхэм арамышӏэнэуи тэ афэтхын фае. Сыда пӏомэ пэсэрэ зэманхэм къащегъэжьагъэу пегъымбар Мусэ и Тэурэт хабзэ итхэр къэлэ пстэуми щызыгъэӏухэрэри, шэмбэт мафэ къэси ащ итхэм зыщяджэхэрэ синэгогухэри щыӏэх. Апостолхэмрэ нахьыжъхэмрэ хымэ лъэпкъхэм ащыщхэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэхэм тхылъэу афатхыгъэр. Арэущтэу чылыс зэӏукӏэр зэрэщытэу ягъусэу апостолхэмрэ нахьыжъхэмрэ тыраубытагъ, ежьхэм яцӏыфхэм ащыщхэу лӏы заулэ хахынхэу Паулрэ Варнаврэ Антиохие адагъэкӏонхэм пае. Ашыхэм ятхьаматэхэм ащыщхэу Иудэ Варсавэкӏэ заджэхэрэмрэ Силэрэ хахыгъэх. Мырэущтэу тхылъ атхи аратыгъ. Тэ тышыхэу апостолхэри нахьыжъхэри, шъо хымэ лъэпкъхэм ащыщ шыхэу Антиохие къалэм дэсхэми, Сирие хэкуми, Киликие хэкуми арысхэми шӏуфэс къышъотэхыжьы. Цӏыф заулэ тэ къытхэкӏыхи, сунэт шъуашӏын фае, Мусэ и Тэурэт хабзэ итхэми шъуядэӏун фае аӏозэ, ягущыӏэхэмкӏэ шъузэӏагъэхьагъэуи шъуагъэгумэкӏыгъэуи тэ зэхэтхыгъ, ау тэ ахэр къэдгъэкӏуагъэхэп. Арышъ, тэ тызэӏукӏагъ. Лӏы заулэ тэ къыхэтхынышъ, Тэ шӏу тлъэгъурэ Варнавэрэ Паулрэ ягъусэхэу къышъуфэдгъэкӏонхэу тызэгурыӏуагъ. Итӏур Зиусхьанэу Исус Христос ыцӏэ фэлажьэхэзэ, апсэ еблэжьыгъэхэп. Арэущтэу Иудэрэ Силэрэ къышъуфэтэгъакӏох. Ахэми тэ ттхыгъэр ажэкӏэ къыжъугурагъэӏощт, мы унашъохэу шъузэдэӏун фаехэм анэмыкӏэу зи къышъутетымылъхьанэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏи тэри игъоу тлъытагъэ. Цӏыфхэм тхьэ нэпцӏхэм афашӏыгъэ къурмэныпхъэм ыл, лъым ытхьалэгъэ псэушъхьэхэм ал, зинэ шӏэным защыжъудзый. Шъо къышъуашӏэнэу шъузыфэмыери нэмыкӏ цӏыфхэм яшъумышӏ, а ӏофхэм защышъудзыемэ, дэгъур шъошӏэ. Шъотхъэжь. Арэущтэу а лӏыхэр гъогум тырагъэхьагъэх, ахэр Антиохие зынэсхэм, чылыс зэӏукӏэм щыщхэр аугъоихи, тхылъыр аратыгъ. Ахэр тхылъым зеджэхэм, къэбарэу ащ итым ыгъэгушхозэ ыгъэгушӏуагъэх. Иудэрэ Силэрэ ежьхэр пегъымбархэу щытхэу, гущыӏабэкӏэ ашыхэм агухэр агъэпытэхэзэ агъэгушхуагъэх. Ахэр зы тӏэкӏурэ ащ дэжьым зыдэсхэ ужым, къэзыгъэкӏуагъэхэм адэжь агъэзэжьынэу ашыхэм гъогу мафэкӏэ гъогум къытырагъэхьажьыгъэх. Ау Силэ Антиохие къыдэнэнэу тыриубытагъ, Иудэми Ерусалим ыгъэзэжьыгъ. Паулрэ Варнавэрэ Антиохие къыдэнагъэх, нэмыкӏыбэхэм ягъусэхэу, цӏыфхэм Зиусхьаным игущыӏэхэр арагъашӏэхэзэ, къэбарышӏури арагъэӏузэ Антиохие дэсыгъэх. Паулрэ Варнавэрэ зэрэзэгокӏыгъэхэр. Зы тӏэкӏу тешӏагъэу Паул Варнавэ риӏуагъ, Тхьэм игущыӏэхэр зыщыдгъэӏугъэ къэлэ пстэуми адэс тшыхэм адэжь дгъэзэжьынышъ, зыфэдэхэр зэрэщытхэр зэдгъэлъэгъунхэу тыгъэкӏожь. Варнавэ Иуан Марккӏи заджэхэрэр ягъусэу зыдищэнэу фэягъ, ау Паул ар ягъусэу зыдищэнэу игъоу ылъытагъэп, сыда пӏомэ Иуан Марккӏэ заджэхэрэр Памфилие хэкум ахэмэ щагокӏи, ӏоф адишӏэнэу адэкӏогъагъэп. Паулрэ Варнавэрэ ащ фэдизэу зэрэзэнэкъокъугъэхэм пае зэгокӏыгъэх. Варнавэ Марк зыдищи, Кипр хыгъэхъуным къухьэкӏэ кӏуагъэ. Ау Паул гъусэ фэхъунэу Силэ къыхихыгъ. Ашыхэм Тхьэм ынэшӏу ахэмэ къащифэнэу зыфагъазэ ужым, ахэр гъогум техьагъэх. Чылыс зэӏукӏэхэм ащыщхэр агъэгушхохэзэ Сирие хэкумрэ Киликие хэкумрэ къакӏухьэщтыгъэх. Япшӏыкӏухэнэрэшъхь. Тимофей Паулрэ Силэрэ гъусэ зэрафэхъугъэр. Ащ нэужым Паул Дервие къалэм, етӏанэ Листрэ къалэм нэсыгъ. Тимофей зыцӏэу Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ лӏы горэ а къалэм дэсыгъ. Ащ янэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ джуртэу щытыгъ, яти урымэу щытыгъ. Къалэхэу Листрэрэ Икониерэ адэс ашыхэм а лӏым лъытэныгъэ фыряӏэу щытыгъ. Паул Тимофей зыдищэнэу фэягъ. Джуртхэу а лъэныкъом исхэм апае Паул зыгорэм Тимофей сунэт ригъэшӏыгъ. Сыда пӏомэ Тимофей ятэ урымэу зэрэщытыр зэкӏэми ашӏэщтыгъэти ары. Къалэхэр къакӏухьэхэу Ерусалим дэст апостолхэмрэ нахьыжъхэмрэ ашӏыгъэ унашъохэм ядэӏунхэм пае шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм а унашъохэр араӏуагъэх. Арэущтэу чылыс зэӏукӏэхэм ащыщхэм нахь шӏошъхъуныгъэшхо яӏэ хъузэ, мафэ къэси шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм япчъагъэ хахъощтыгъ. Троадэ къалэм Тхьэм Паул зыгорэ къызэрэщыфигъэлъэгъуагъэр. Паулрэ игъусэхэмрэ Асие хэкум Тхьэм игущыӏэхэр щагъэӏунхэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ фит ымышӏыхэзэ, ахэр Фригиерэ Галатиерэ яхэку зэпырыкӏыжьыгъэх. Мисие хэкум зынэсхэм, Вифание хэкум ихьанхэу пылъыгъэх, ау Исус Ыпсэ Лъапӏэ ихьанхэу фит ышӏыгъэхэп. Арэущтэу Мисие хэкум кӏоцӏырыкӏыхи, Троадэ къалэм ехыгъэх. Чэщым Тхьэм Паул зыгорэ къыфигъэлъэгъуагъ. Македоние хэкум щыщэу зы лӏы горэ ащ дэжьым щытэу къелъэӏугъ. Македонием къакӏуи, ӏэпыӏэгъу къытфэхъу. Паул ар къызэрэфэлъагъоу къэбарышӏур а цӏыфхэми ядгъэӏунэу, Тхьэр къызэрэтэджагъэм тыщыгугъэу Македоние хэкум тыкӏонэу зыдгъэхьазырыгъ. Лидие зыцӏэ бзылъфыгъэр Исус игъогу зэрэтехьагъэр. Арэущтэу Троадэ къалэм къухьэкӏэ тыщежьи, занкӏэу Самофракие хыгъэхъунэм тыкӏуи, ятӏонэрэ мафэм Неаполь къалэм тынэсыгъ. Етӏанэ ащ дэжьым тыдэкӏи, Филиппи къалэм тыкӏуагъ. Ар Македоние хэкум щыщэу а лъэныкъом икъэлэшхоу щытыгъ. А къалэр зыгъэуцугъагъэр Рим къэралыгъошхом ицӏыфхэр ары. А къалэм мэфэ заулэрэ тыдэсыгъ. Шэмбэт мафэм къалэм тыдэкӏи псыхъом тыкӏуагъ, ащ дэжьым цӏыфхэр Тхьэм зыщылъэӏурэ чӏыпӏэ щыдгъотыщт тӏуи, тытӏыси, зэрэугъоигъэхэ бзылъфыгъэмэ тадэгущыӏагъ. Зы бзылъфыгъэ горэ Лидие ыцӏэу къэдаӏощтыгъ. Ар Фиатирэ къалэм щыщэу шэкӏ плъыжь чӏапцӏэ лъапӏэр зыщэхэрэм ащыщыгъ. Ар Тхьэр зыгъэлъапӏэрэ бзылъфыгъэу щытыгъ. Паул къыӏохэрэм ыгу етыгъэу ядэӏунэу Зиусхьаным ащ ыгу зэӏуихыгъ. Ари ащ иунэ исхэри тыумэхъыгъэх, зытэумэхъхэм бзылъфыгъэр къытэлъэӏуи къыӏуагъ. Зиусхьанымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм сащыщэу шъолъытэмэ, сиунэ шъуисынэу шъукъеблагъ. Арэущтэу ыӏозэ, тыкъигъэнагъ. Тетыгъо зиӏэхэм Паулрэ Силэрэ Филиппи къалэм хьапсым зэрэщычӏадзагъэхэр. Зы мафэ горэм цӏыфхэр Тхьэм зыщелъэӏурэ чӏыпӏэм тыкӏозэ, напцӏэ зыхэсэу къэхъущт-къэшӏэщт ӏофхэр къэзыӏон зылъэкӏырэ унэӏут пшъашъэ горэ къытӏукӏагъ. Къэхъущт-къэшӏэщтхэр къыӏохэзэ итхьаматэхэм ахъщабэ къафигъахъэщтыгъ. А пшъашъэр Паулрэ тэррэ тауж имыкӏэу куозэ мырэущтэу къыӏощтыгъ. Мы лӏыхэр Тхьэу анахь иным илӏыкӏох, шъумыкӏодэу Тхьэм шъукъызэригъэнэжьырэ гъогур ахэмэ къышъуагъэӏу. Джарэущтэу мэфэ заулэрэ ышӏагъ. Етӏанэ Паул губжи, зыкъызэригъэзэкӏи, джынапцӏэм риӏуагъ, Исус Христос ыцӏэкӏэ мы пшъашъэм ухэкӏынэу унашъо къыпфэсэшӏы. Ардэдэм джынапцӏэр пшъашъэм хэкӏыжьыгъ. Ахъщэ къэкӏуапӏэу зыщыгугъыхэрэр зэрэщымыӏэжьыр пшъашъэм итхьаматэхэм залъэгъум, Паулрэ Силэрэ аубытыхи, къалэм изэхэхьапӏэм тетыгъо зиӏэхэм апашъхьэ кӏуачӏэкӏэ ралъэшъуагъэх. ӏэшъхьэтетхэм апашъхьэ зыращэхэм мырэущтэу къаӏуагъ, Мы лӏыхэр джуртых, тикъалэ инэу зэӏагъахьэ. Тэ Рим къэралыгъошхом ицӏыфхэм хабзэхэу зетымыхьэпхъэнхэри тымышӏапхъэхэри мы лӏыхэм агъэӏух. Цӏыф купышхор ахэмэ ягъусэхэу Паулрэ Силэрэ атебэнагъэх. ӏэшъхьэтетхэм Паулрэ Силэрэ ящыгъынхэр зэӏатхъыжьхи, къамыщкӏэ яонхэу дзэлӏхэм унашъо афашӏыгъ. Утыныбэ зэрах ужым хьапсым чӏадзагъэх, хьапс ухъумакӏоми афэсакъыпэу ыухъумэнхэу унашъо фашӏыгъ. Арэущтэу унашъо зыфашӏым, ухъумакӏом ахэр хьапсым иунэ кӏоцӏ дэдэм чӏидзэхи, алъакъохэри пкъэум рипхыгъэх. Чэщныкъом ыдэжь Паулрэ Силэрэ Тхьэм елъэӏущтыгъэх, тхьэщытхъу орэдхэри къаӏощтыгъэх. Адрэ хьапсэчӏэсхэри ахэмэ ядэӏущтыгъэх. Ошӏэ-дэмышӏэу хьапсым ылъапсэхэр хъыехэзэ чӏыгур инэу къэсысыгъ. Ардэдэм хьапсым ипчъэхэр зэкӏэ къызэӏукӏыгъэх, гъучӏ лъэхъухэу хьапсэчӏэсхэм ателъыгъэхэри зэкӏэ атезыгъэх. Хьапс ухъумакӏор къэущи, хьапсым ипчъэхэр зэӏухыгъэхэу зелъэгъум, хьапсчӏэсхэр хэхьажьыгъэхэу ыӏуи исэшхо къырихи зиукӏыжьэу ыублагъ. Ау Паул мэкъэшхокӏэ къэкууи къыӏуагъ, Лые зэмыхыжь! Тэ зэкӏэри мыщ тыщыӏ. Етӏанэ хьапс ухъумакӏом зыгорэм остыгъэ нэфынэ къыригъахьи, хьапсым чӏэлъади, Паулрэ Силэрэ апашъхьэ кӏэзэзэу чӏыгум зыщыридзыхыгъ. Етӏанэ хьапсым ахэр къычӏищыхи, мырэущтэу къыӏуагъ, Шъо, тхьаматэхэр, сымыкӏодэу Тхьэм сыкъигъэнэжьыным пае сыд сшӏэн фаер? Зиусхьан Исускӏэ шӏошъхъуныгъэ зигъаӏи ори уиунагъуи шъумыкӏодэу Тхьэм шъукъигъэнэжьыщт, къаӏожьыгъ ахэмэ. Етӏанэ Паулрэ Силэрэ хьапс ухъумакӏоми ащ иунэ ис пстэуми Зиусхьаным игущыӏэхэр араӏотагъэх. Чэщым а сыхьат дэдэм хьапс ухъумакӏом Паулрэ Силэрэ унэ горэм рищэхи, яуӏагъэхэр афитхьакӏыгъэх, ащ лъэпытэу ежьми иунагъо пстэуми зарагъэумэхъыгъ. Ащ нэужым хьапс ухъумакӏом ахэр ежь иунэ рищэхи ыгъэшхэнхэу ӏанэ къафиштагъ. Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ зэрэхъугъэм пае ежьыри иунагъуи гушӏуагъэх. Нэф къызэшъым, ӏэшъхьэтетхэм яӏофтабгэхэм мы лӏыхэр тӏупщыжьых раӏонэу хьапс ухъумакӏом ыдэжь агъэкӏуагъэх. Хьапс ухъумакӏом а къэбарыр Паул къыриӏуагъ. ӏэшъхьэтетхэм шъуатӏупщыжьынэу яӏофтабгэхэр къагъэкӏуагъэх, арышъ, джы шъучӏэкӏыжь, гъогу мафэх. Тэ, рим цӏыфхэм тащыщ пэтми, хьыкумышӏэм ыпашъхьэ тырамыщэу, цӏыфмэ алъэгъоу къамыщкӏэ къытаохи, хьапсым тычӏадзагъ, ариӏожьыгъ Паул. Джы шъэфэу татӏупщыжьына? Хьау, ар хъущтэп, ежьхэр къэрэкӏохи тыкъычӏарэщыжь. ӏофтабгэхэм а гущыӏэхэр ӏэшъхьэтетмэ араӏотэжьыгъэх. Паулрэ Силэрэ Рим къэралыгъошхом ицӏыфхэм зэращыщхэр ӏэшъхьэтетмэ зызэхахым щынагъэх. Ахэр къакӏохи, Губгъэн къытфэшъумылъэгъу аӏуи къялъэӏугъэх, хьапсым къычӏащыжьхи, къалэм дэкӏыжьынхэу къялъэӏугъэх. Паулрэ Силэрэ хьапсым къызычӏэкӏыжьхэм, Лидие иунэ кӏуагъэх, ащ дэжьым ышыхэр щалъэгъухи агъэгушхуагъэх, етӏанэ къалэм дэкӏыжьыгъэх.